Signifika supremu, supremu é divinu ku se. Nton supreme overstanding é ka mi, é ka nha nomi. Supreme overstanding é un karáter, é un personalidadi, é kuza ki nu ta aspira, ki nu debe aspira pa el. Pamodi óki ta fla supreme, su pabia di kel ki bu pode txoma Deus, ka simé? Nton overstanding na inglês é over, óki ta bai over bu sta bai riba di un kuza i non understanding ki é baxu bu se. Ki é pa baxu. Nton no nu kre ileva, bu sa ntende? Nton no nu kre bai senpri di riba o pa riba. Nton supreme overstanding é bazikamenti ntendimentu divinu. Nton tudu kuza bu debe ten kel ntendimentu supremu del. I su faze kela na tudu ason, abo ka ta peka i bu ta ten senpri kel ntendimentu di tudu kuzas, di tudu lojika. Nton supreme overstanding é kel lugar ki no ta spira nos tudu di sta, di konxe nos kabesa, di undi ki nu ben, pa undi ki nu ta bai. Kela mesmu ki é supreme overstanding. Jorge, bo é algen ki dja ben li ki ta ben más rápidu é bo. Na feedback ki komentadu pesoas da so bon ku obu ma kel ensinamentu ma ma vídeo é kunpridu ma ma da pa odja, da pa tra txeu lison. Undi ki es ta pidi bo ben li dos bes pa mes más poku pusível. Ma nu ta ivita txeu torna txoma-u pamodi txeu algen Sa ta da feedback ta txoma mesmu é ki i prósimu ki debe ta sai i i i oji N kre pa ben fala di un tema ki sta kontise atualmenti engrasadu N pui pa dexa pergunta pa Djodje kel brother fla ki pergunta Djodje bu da-l tema dexa-l la el ta aborda tudu tema nton tema di oji simanas pasadu i foi prezu un rapazinhu di 13 anu na morti di un kasareru simana dipôs Un rapazinhu móre nvolvidu na géras entri atus di Itália, 13 anu. Nton, nu kumesa odja frutu di antis, kantu tinha rapás ku kes violénsia, ten kriansa ki ta odja i txeu algen nen ka ta nota. I axu gósi kel-li é frutu di kes ki kriansa ta odja ki es ta ben pa ben aplika. I tudu ta indika ma kes ki sa ta ben gósi ta ben ser más piór di kes ki ben antis. Kel-li é nha pontu di vista. Abo, mo ku ta odja, mo ku ta odja kes onda di violénsia nvolve Pode fla kriansas, mo ku ta odja. Yeah. I kel ora N kumesa falaba del ki nu fla di lenbra FARP, Forsa Afrikana Revolusionária di Povu. Nton é un grupu di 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 hip hop ki nu kria na 2000, na inísiu di anu 2000. Nton N fla nhos tinha un múzika ki txoma Thug. Nton e ta papia di kel perspetiva di nu ntende, di un perspetiva di un jóven Kuzê ki leba-l a ser un gangsta bu se? Nton kel múzika ta fla, Thug ki mi é, vida ki faze-m asi N tevi ki sobrivive dentu getos di LC Na len katxor bu se? Ki é kel no nu ten perspetiva di kondena, di puni atus di jovens ki si Mi ka sa vitimiza nen proteje jovens pamodi kriminalidadi memu é ka kaminhu Ma no nunka nu ka ta persebe vítima Pô kuzê ki N kre fla é ki es rapazinhus li Pac Tupac flaba el Thug Life. Thug Life é ka Maioria di pesoas ka ta ntende kuzê ki Pac krê falaba. Ta pensa ma Thug Life é vida di bang bang. Ma Thug Life é un siênsia pa ntende kuzê ki ta faze un gangsta torna un gangsta. Bo ningen ka ta nase di se mai pa el ser gangsta, pa el vive ku pistola na mô tudu óra ta djobe a se volta, pa el ba kadia, ô karinhu di roda, ô pa el móre. Ningen ka ta aspira pa kel-la. Kel-la é ka sonhu di nun ser umanu, klaru. Nton nu ten ki pergunta pamodi ki nu sa ta opta pa kel-la. Adão sa ta opta pa kel-la pamodi kuzê? Un di sonhus, ma. Nton jovens mésmu sa ta kaba pa realiza sonhus através di kes perspetiva di vida la. Má si bu ben pergunta-s kuzê ki bu krê ser, es es krê ama, es krê ten un família, es krê ten un vida livri pa es anda na rua livri, pa es ten un kondisons ikunómiku, kuzê, pa es vive un vida normal. Inda onti, há dias N poi un. Un post na Instagram ki un joven, Vera, ta fala di Praia é prigu. El fla Praia é prigu, ma el sta papiaba el nun perspetiva di kes koitadu, se. Praia é prigu é pa koitadu, se, ki ten ki anda na rua, ki ka tene kuza kume, korpu ta parse, korpu ta parse so pa li ki ta parse, na getus ki ta parse korpu botadu. Ma ultimu bes ku obi rapazinhu propi di Palmareju o di di klasi iliti, Ti na kes kuzas li bu ka ta atxa, bu sa ntende? Nton ora ku papia di praia, prigu é prigu pa koitadu, bu sa ntende? Nton bo ka sta ntende ma é pobri ta ataka pobri, bu sa ntende? Bo bo gangsters ta ataka e e e koitadu ta ataka kunpanheru ta da kasu, ma es ka ta es ka ta ataka banku. Bo dinheru é na banku ki ta sta, o no? Ma raramenti bu ta obi ma rapaz bai la banku ki sta tudu dinheru pa es ba panha, pamodi dja sema puder. di difende sta la, nton es ka ta bai. Nton rapara, é un siklu visiozu ki nu meste persebe kuzê ki ta kumesa, na undi ki el ta kumesa. Bo su kre kura un duensa, bu ten ki sabe se orijen pa tra-l di rais. So ki nos aki ben na kes fenómenus li, anos nu ka sta para nen pa nu ntende. No, el é bandidu, N ta pô-l na kadia. Má bo so ki kel-li. Ó ku poi un na kadia, sa nase un munti bradu. Bu ntende? Bo pode panha fulanu pô na kadia, da-l 20. Abo lenbra na kel mésmu bairu ki el e nase, sa nase kriansas tudu dia. I bo kuzê ki sa forma gangsters? É ka algen, é kondisons, man. Bu ntende? Bo su ka midjora kondisons di zona, brother. Gangsters ta reproduzi. É mó ratu, mó ki ratu, N ka sa txoma brothers di ratu, N sa fla-u modi ki ratu ta parse. Bo ratu ta parse na kondisons, mó ki barata ta parse. É na kondisons. I non sa trata kes rapazinhus li moda ratu ku barata mé, brother. Pamodi odja kondisons ki sa ta vivedu, man. Bu sa ntende? Enkuantu riku ten se fidju na kuléjiu partikular privadu, el ta anda sô na karu, el ten porteru na se kondomíniu, el ten porteru na kaza, el ten alarmi, el ten kâmara di suguransa. Bu ntende? Abo póbri mó ki ta sirkula di noti, men. Imajina un mudjer ta sirkula, el ten ki sai trabadju oitu óra noti ô seti óra pa el sai la di Palmarejus pa el ben Safenti. Modi ki es ta sirkula, brother? É pé na txon. Bo sa imajina psikulujia di kela? Enkuantu mi, pur izénplu, nha mudjer, nha sabe ma es sa ta entra na karu, ma es sa bai dzz ti txega kaza. Dzz ta ba. Kel mudjer ten ki trabadja di noti pa manxe. Ken ki sa kria-l se fidju? El undi jardin, undi skola pa e poi fidju? É street ki sa ta kria-l mininu, man. Bo nen si bu panha kel un di sel ki e sta ku 16 ki kumete kriminalidadi e pô-l el na kadia. El ten más 3 brother. Bo ku ta para kel fenomenu la man. Bo po para-l é ikonomia man. Ki ta kria gangsters é ikonomia. Non gana di ser riku ma kel pobreza ta reproduzi kel stilu di vida la. Ningen ka ta sunha ser gangster si el ten kondisons man. Brothers kre ser enjenheru pa es ten ses kaza. Pergunta-s es ta fla-u. Uns pode ti bai ba fla, Nau, ami kel-li ki nha vida, é kel-li ki N ta sunha. Má kel-li é kel mural verbal. Má si bu fla-l, Oi-li, N ta da-u un vensimentu di 100 kontu pa mês, bu ta larga kel vida li? El ta fla-u, Ya. Bu sabe pamodi? Pamodi el ta krê durmi diskontra yo. Pamodi mi N fla-u, ten brothers oi-li, N ka meste fla-u nomi, la na meiu di txada, brothers ta sirkula noti interu, ka si, mê un brother di meu, i gosi el sta prézu. Nton, un dia N ba vizita-l di sédu. Mano, pa N txiga na el, N ten ki pasá pa 3 suguransa. Tipu suguransa, rapazinhus mê, mê, ki N fika ta ri igual. N fla-l, kantu N txiga na el, N fla-l, Brother, abo ki tene un sistéma di suguransa di kel manera li? El fla, Yo, vida ki N ta vive di dia, brother, el ten ki deta di dia pa el sirkula di noti, i di dia óki el sta durmi, el ten ki ten suguransa. Má rapazinhu ten 20 anu, mê. Ken ki kre vive sima? Ma bo kre deta po drumi, po korda, po labanta, po stika brasu, po obi txintxiroti ta kuza. Abo na getu go undi txintxiroti? Bo kre obi mar, ondas di mar ta kebra, ta rola na areia, bu sa ntende? Undi el? No no ten asesu a kes kuzas la ikunomikamenti. Ma jovens na getu o ke sai na janela kuze kes ta obi? Bu sa ntende? Enkuantu mi N sa ta obi grilu di noti ta kr kr kr, el es sa ta obi gritu ku djatu ku otu moku, brother, tudu kila ta ben na inspirason, man. É tantu kuza ki ta forma un rebeldia dentu bo, é tantu jerason ku sa ta oia na mizeria, é tantu disgastu, bo sa ta oia prostituison bu frenti, kriansas ta odja agaradus ta sirkula tudu ora se frenti, abo ten fla pa es sunha, abo ta sunha di kel ku ta odja, brother, bo ka ta sunha di invenson, no, ningen ka ta inventa pa es sunha. Tudu no ten ideia ma sonhus ta ben di invenson ki, no, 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 sonhus ta ben di realidadi ku ta odja, man. É vizinhu. Exatamente, ami N ta odja xis-tiu injinheru, ami N ta sunha, bra. Mi N ta odja xis-tiu aviador, ami N ta sunha. N ta odja vizinhus di meu ku un karu si, N ta sunha. Abo na getu gó rapazinhus sa ta odja-u ku karu, rapazinhus ta odja i nos strutura. Bai na mundu interu tudu pulítikus ta anda na karonas, ô nau? Monti karu na strada ta sirkula, pi-pon, pi-pon, pi-pon. Bo kusa ku ta pensa, rapazinhus ta sunha tanbe, men. So ki es, es ka ten kel skola pa es ba konsigi legalmenti Nton é modi, brother? Es é sonhu, bu ka ta para-s. Es es kre kel karu ki nos nu mostra-s, bu ntende? Es es kre kel moti, es kre kel stilu di vida ki nos nu mostra-s, kel kazona ku pisina, ma so ki es, es ka tene manera. Nton, mo ku ta fla un omi, No, bu ka pode ten el, kel-la bu ka ta konsigi más. Nton, é kel perspetiva ki N fla, si nu ka midjora ikonomia, bu ka ta midjora sonhu di un omi, man. Bu sa ntende? Ka ten bon família, ten strutura ikonómiku formadu. Bu ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Nton nu ten mania, nau, kel-li é di mau família. Di mau família nau, kel-li ka ta izisti men. Ô nau, es é bon família, es é tudu ben formadu. Ba studa lójika. Di vês en kuandu bu ten exseson a régra, ki indivídus ta sai déntu pobréza ta konsigi assendi. Kel-la ta kontise. É sima bu ta ten riku ki ta da diskontroladu, el ta entra na dróga, kel-la ten. Má ku ben odja média, klaru, el ta konta un stória. Nton nu ten ki. Ntende kel kuza li, ma pa nu persebe kes fenómenu li, Pap fla, The hate you give little infants fucks everybody. Kel ódiu ki bu da kriansa. Kel-la ki é Thug Life. Kada létra ta signifika un kuza. T é da, kel. H é hate, você, H, hate, di ódiu. Bu sa ntende? Nton, kada létra di Thug Life ta diskreve kuzê? The hate you give little infants fucks everybody. Kel ódiu ki nu da kriansa oji dja ben rabenta kóntra nos, yo. Nton, dja N flaba el na tilivizon serka di 10 anu atras. N fla kel kuza li, man, en diretu, man. N fla, Kel ódiu ki nu da kriansa oji dja ben rabenta kóntra nos. N sta fala bo 10 anu atras di kes kriansa oji ki bu sa ta da tiru. Repara, es sta mininu, man. Es sta ku un anu, otu talvês, i bu sa ntende kuzê ki N ta fla, otu ku dos anu, Otu nen ka nase. Otu ka naseba, má é es gósi ki sta da tiru. Repara, N papia en von. Bu sa ntende? N ka papia en von, mi N papia-u siênsia, sô ki un di dizenvolvimentu ikunómiku ikilibradu, igualitáriu, bu sa ntende? Abo dimokrasia e ten ki ten un strutura ikunómiku, men. Ano ta papia di dimokrasia sô direitu a votu, ka si mê? Pa ke bo ki bo ten direitu a votu si kila ka ta transborda nun strutura ikunómiku igualitáriu pa bo? Bu sa ntende? Ago, e rapara, mi N ten direitu a votu i undi ki N ta mora, bo ten direitu a votu i undi ki bo ta mora. Ago, bu ten ki pergunta, kel votu la sa ta traze-m ki tipu di enpuderamentu? Ki puder ki el sa traze pa mi? Bu sa ta ntende? Pamodi si el sa ta kontinua na nha zona kada bes ta pruspera i di bo ta kontinua kel mé, Bo ten ki pergunta undi liberdadi men. Pamodi liberdadi é ikunómiku, brother. Abo si bu ten liberdadi ikunómiku, ningen ka ta mexe ku bo. Si bu ten liberdadi ikunómiku, kuze ki algen fla-u ka ta toka-u. Algen pode txoma-u kuze ki el kre, abo bu sta na boa. Bu sta ntende modi? Ago imajina abo bu ka ten suguransa alimentar, abo ka tene kuze di kume, bu ka sabe nen mo ku sta kume. Imajina un mai si fidju tene fomi, brother. El é kapaz di bende korpu, kel ki nu ta fla prostitui. Claro, el ta fazel trankuilu, ta txora, má dja sabe ma é pamodi ki el fazel. Má txeka, ami, na nha strutura ikunómiku, pur izénplu, N ta pensa, N ta fla, kel-la ka ta entra nen na kabésa, pamodi N ta fla, Nah, nha mudjer ka ten ki se dadu ba faze kel-la. Má bo na getu, modi ki nu ta ben pa nu ben txoma un mudjer di prostituta? Bo bu sabe kel-li kuzê? Bu fidju ta pidi kumida, bo ka ten nada pa da. Bu sa ta ntende? Nton, é li ki ta kria kel fenómenu i prufundu. Si nu ka muda ikonomia, Djo fronta. Bu sa ntende? Mora bu tene un lugar la, sa saiu bitxus di la, si bu ka konpu kel lugar la, e ta kontinua eternamenti ta reproduzi kel la. Pode po na kadia ti bu fronta, bu pode konstrui 10 mil kadia, e sinplismenti bu ta intxis ti boka, ma bu ka ta muda lojika. Kanser bu ten ki kortal e di rais, bu ten ki kural na rais. Kel-li e un kankru ikunómiku ki nu tene i no sa ben tenta pensa-l sima ki un fenómenu sosial superfisial, nau, é profundu mésmu. Maior dizafiu ki kel país li ten, maior dizafiu ki Áfrika tene, bu sabe kuzê? É rezolve un kiston ikunómiku mésmu. I ma dja rezolve kel-la, ninhun ómi ka ta labanta pa el ser gangsta, trafikanti ô kel-li, si el é pode faze legal mésmu, ne? Ka ta faze-l. Ka ta. I Jorge, konbustível pa tudu kel koraji pa pa putus di kel idadi la mas o menu sa ta faze violensia du tipu e djobel na bibida alkolika, droga. I ten un tioria ki sa flaba ma tipu ma ma droga foi nplantadu na komunidadis di negru ku algun objetivu, ki era na tenpu di Pantera Negra. Ka sabe si si é si ou nau. É si mé. I i ate oji nu ta sufri kila, bo ki ta ki ta droga más txeu, ki ta bebe más txeu, pur isu más é na getu, más é na pobri. Nau, ki ta fladu ki ta parse. Ki ta parse. Ki ta parse. Abo nu sai ma kila é ka verdadi. Abo gosi li nu ten djobe kel kuza ku fla li, ma é pobri ki ta konsumi droga, mas txeu N ta pergunta-u ki tipu droga? Pamodi tudu kuza é stratifikadu, brother. Bo ku fla di droga ma pobri ta konsumi, bo sta papia di pedra talvez. Bu ntende? Ma bo ki N pergunta-u ken ki sta konsumi kokaina? Kokaina é mas karu, brother. Ka ti potis pode sta xoka algun algen, ka ti potis li na Safedi sta konsumidu mas droga ki Palmareju, brother. É inposível. Mo ki N sabe, simplis. Kondison ikunómiku men. Ka pode, bo ten ki ten dinheru men, ten ki ten dinheru pa kunpra. Nton, é mídia, mídia, el manera ke ta prujeta kuzas, el é gosta di sinema. El é ta ben li sin sin na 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 Safendi, el ta filma un géra. Na Palmares ta kontise 15 géra, ka ti ipótisi bu obi-l, pamodi ten un strutura la ki ta fla, non, di nos ka ta ser publisitadu. Bo mudjer ta sotadu tudu dia na Palmareju, ma ba bu ta obi-l? Bu ka ta obi-l na na txada, na zona di opulensia, bu ka ta obi-l. Bu obi zum zum, ma ka ti pode ser bai notisiadu, ma bu sa ntende kuzê ki N sta fla-u? Munti mudjeris ki sta li feministas, otus na pulitika, ma N ta pasa pa situasons konprometedoras la, ma nunka bu ka ta ben sabe-l. Agora, na getu, minimu kuza, skandalu sosial. Bu sa ntende? Pamodi ta projetadu, pulisia ta fai intervenson li. E ta faze na otu zona ki ti pode bu sabe del. Ma sima N fla-u, tudu organizason e ten ki ten un bazi ikunómiku i ora ku ta kontrola ikonomia, ta kontrola tudu kes struturas li, ti manera ki mídia ta projetou, ti notísia di bo e manera ku ta ser projetadu. Nton kel lójika ma na getu, nau, na getu e ta da na vista más txeu pamodi no nu gosta di sinéma. É si ki foi dizenhadu pa skandaliza mesmu. Bu sta ntende? É fetu pa skandaliza na tudu strutura, brother. Bu sta ntende? Ami N ka ta ataka nen difende pulísia, ami N ka ta ataka nen difende i jovens ki ki nhos ta txoma di di thugs ô modi, ma lójika é si, ami N ta faze un análise mesmu, real di kuzas mesmu. Ma faktu é ki. Na xa-m fla na Stadus Unidus pa ka fla na Kau Verdi pa bu ta ten alguns amigus ki é pulísia pa ka fla somadu pulísia boka. Ninguém somadu pulísia boka, é faktu man. Na Stadus Unidus bu ta oia manera ki pulísia ta fla intervenson na getu, bu ta oia manera ki el ta fla intervenson na bairus riku man. Na bairus riku el ten oráriu ki el ta sirkula, el ta sirkula ketu pa bai di akordu ku barudju ki ten na kel zona. Grilu ta kr kr kr, rapaz ta bai na velosidadi di kr kr di grilu man. Es ka ta trevi bai hum uma kemada pa ka inkomoda. Kes rikus ki ten na kel zona, pamodi dja sabe ma kes rikus ki ten na zona ten puder di manifesta la na parlamentu, di txoma atenson di kuzas. Nton é si, abo li na zona, bo kuze kontise na kualker aspektu, ne ka so ku pulisia, na kualker, undi ku sa ta bai ma? Undi ku ta bai? Ken ki sa kexa del? Pamodi na dimokrasia ta fla, su ka ten puder lejislativu, izekutivu i judisial é blokiadu. Ma dimokrasia é na kel strutura la. Bu ten ki ten puder di txiga la na diputadus, bu ten ki ten puder pa txiga la na ministrus, bu ten ki ten puder pa txiga na tribunal. Ka txiga pa fla kexa nau. Kes ki sta na puder pa es ta difende bu interesi. Bu ntende kuzê ki N sta fla? Si bu ka ten algen la, abo sta lixadu. Bo, si bu ka ten algen la, bo sta lixadu. Kantu diputadu di Safende ki ta sta na parlamentu? Sabe, ta da grasa. I mal ki ta entra na pulítika ta ben ta fla si, i N sta na pulítika pa muda nha zona. Ma si es kumesa entra mesmu na pulítika, primeru ki ta muda di zona é es. Ten txeu, ten na se frenti, ten na pensamentu. So es konsigi lugar dretu dentu di di pulítika, es ten ki ta muda di zona, ka sei si pamodi un polísia o pa kel-li o pa kel-la, ma es ta muda di zona. No, pamodi es muda di zona, ora si, pamodi tudu omi kre ki el korda pa el ka obi fas tentura na oredja, nen gritu, nen nada. Pamodi txeu ku un kuza. É kel-li ki N sta fla-u. A es, es devia trabadjaba pa muda zóna, ki es ka ten ki muda di zóna, né? Bu ntende? Má prubléma ku entra dentu di pulítika ô kualker ária sosial, bu ta atxa un mákina, brother. Bu ta atxa un mákina ki boi un parafuzu, man. Splika-m mó ki parafuzu gosi sen muda kabésa ô mutor, brother. Bu ntende? Má é sô peta raxa i fika la ketu, man. Ô nton nhu distaraxa i nhu dismarka. Brothers por ten bon intenson, ten txeu polítikus ki ta bai ku uma mural, principalmente jovens, es ta bai ku kel spritu joven, N sabe pa ba mura, ke bai ta kontra ku kel ki ten 70 anu la xintadu ta fla-l, N sa ta gosta di bu animu, mas kuzas ta leba tenpu, bo es ta da-u kel avizu baxu jetu logu ki o nhu ta ingaria na strutura dretinhu, o nton nhu sabe ma nhu ta substituidu rapidamenti, pamodi é un makina, pamodi Até estrutura pulítiku di Kabu Verdi el é kontroladu fora di Kabu Verdi mano. Bu sa ta intende? O partidus pulítikus na Kau Verdi es es afiliadu ku partidus notus lugaris me. Nton, nen es ses kre es ka ser livri, pa más es fla es ka ser livri toma disizons. Bu sa intende? Nen ses kre. Bu sa intende? Di kuzas ki ta kontisi fora di Kau Verdi es ta fika paradu. Moda, xa da un izénplu di Txeu algen fika ta kritika pamodi ki guvernu ka faze nada kantu es mata kel studanti kauverdianu. Mo ki é se nomi na Purtugal ki es mataba el? Giovanni, mo ki é se nomi? Nau? Kuze ku kre pa nos guvernu faze, brother? A sériu, kuze ku kre pa nos guvernu faze? I kuze ki nos guvernu é kapaz di faze, brother? Bu ntende? É mora bo ora si un mininu di 2 anu ben pa ben reklamau. Kuze ki es ta reklamau ora si? Kuze ki es ben reklamau? Kuze? Kuze? Es ta dau na obidu? Nau. Es ta dau ku pedra? Nau. Kuze? No masimu e pa ben pa ben. E ora si, modi, é bo kili. É li ki nu ten ki persebe kel strutura. Nu ta pensa, kuzê, nu sta manda nos tropas ba ba Purtugal ba ataka, ba. Não, nu ten ki ser rasional na kes kistons li. É strutura pulítika el é global. Nton el ten un mandon la riba i dipôs bu ten kes otus li baxu. Bu sta ntende? Nton bu ten diplomasia. Diplomasia el é konplikadu. É ka txiga bu reaji na emoson. Ten kanal pa bu bai, bu sta ntende? Bu ten, i Ulisses ka pode fala, el ten ki manda ministru di negósiu stranjeru, bu sta ntende, pa ba fala el. Nton ten un konjuntu di kuzas ku ta fla, mo, i dipôs óki el ba fala, kuzê ku atxa ma el sta fla? Bo nos guvernu ten konpromisu ku Purtugal? Bu sta ntende? Bo ta bai na bu patron, bu ten ki sai fala ku patron, man, bu ka ta bai pa. Yo, ami N sa izijiu. No, sinhor. No, el ta txiga, el ka ta fla-u nen nada, no, ku ka papia, el ta mostra-u kel X akordu ki nhos asinaba, kel X protokólu ki nhos asinaba, kel X apoiu ki el fla-u ma el ta daba bo, kel X bolsa di studu pa Purtugal ki el fla ma el ta daba bo, kel X kel-li, kel-la, kes ivakuason ki el ta toma-u tudu anu, kes fasilidadi, tudu el ta, el ta, el ka meste nen fla-u nada, el ta txiga, el ta manda-u kel dosiê di papel, si el ta fla-u si. Bu ka kre ba pensa la entrada un kuzinha anti bu torna ben i ó ku ta ben sabi mo ku ta ben so kila el ka meste nen aji ku bo txeu pamó Marcus Garvey dja flaba dentu di Afrika nu ten un prublema ki é di novu é kel kondison ikunómiku ora si algen ó ki dou e ta kontrolau ntende pa más e dou e ta kontrolau nun perspetiva nton no ten ki ten kel kapasidadi di troka. Ma Áfrika ka sta nun puzison di troka. E ten. Nos e kontinenti más riku, nu ta projetadu komu más pobri. Nos pulítikus, es es ka pode mostra, ta papiadu txeu di pulítikus kuruptus na Áfrika. Agora splika-m, sabe kuzê ki é korupson? Korupson é mizéria, men. Mizéria é maior forma di korupson ki ten. Você ta intende? Pobreza é maior forma di korupson, pamodi ta kria kondisons undi ki bo ta kunpradu, bo ta kunpra, bo ta bendedu, bo ta bende. Pa baratu. Pa katela, kel ki nu sa faze ku Afrika ku no, é pur isu ki N sa fla, na nen si nos lideres pulitikus tene uma vontadi, es esta dentu di un strutura. Abo kenha ki permiti abertura pulitiku na Kabu Verdi? É ka kabuverdianus men. Bo kabuverdianus é dura ta flaba di mudansa pulitiku. Bo lenbra Bulimundu na tenpu katxas, anti katxas moreba? Bu sa ntende? Bo obi kantu kabuverdianu na dekadas di 70, 60, 50, tudu kes la ki ta papiaba di indipendensia, Kantu tenpu ben dadu indipendensia dipos? Nton, bo povu pode manifesta ma ki ta abri kes strutura li é bu propi mestri, man. É ki bu mestri é ka Dios ki N sta fala del, nau. É kes propi ki ta kontrola-u. Bu sta ntende? Nton, bu ka ta tene pulitikus li, es ten ki ten puder ikunómiku, bu ten ki ten un forsa militar forti, brother. Abo, kuzê ki ta kontrola negosiasons ikunómikus é forsa militar. Bu ntende modi ki N sta fla-u? Kel-li é diplomasia internasional ki N sta fla-u del. Kel-li é ka nha opinion ki N sta da-u, nau. Nasons ta negôsia i pontu di negosiason é kapasidadi di intervenson militar ki el ten. Pa kel-li txeu país ta invisti más na Izatamenti! militar di ki kualker kuza. Izatamenti! Abo tudu nason riku é loki el ben negôsia ku bo. El ta ben negôsia ku bo, ma abo imajina negosiason ki es ten faze, akordu bilateral ki nu ta sina. I txeu algen ta kritika pulítikus. Má kuzê ki pulítikus pode faze? Fala sériu. No, dja es ka ben di mar. Mi ka sta difende pulítikus di novu, sima N fla-u, má txeka kel kuza bo. Mi sta ta mostra-u ken ki realmenti ki sta kontrola. Pode el toka si. No, Ulisses ku rapaz, ô Janir, ô ken ki sta ta kontrola PSB, dja ka ben di país. Kuzê ki es ta fazeba? N ka sta fla, ma kuzê ki es fazeba na kel kaza li? Kuzê, kuzê? Agora imajina mi txiga bu frenti N tene un dos metralhadora N poi riba mesa fora asin N meste pa nu negosia kel portátil la. Ka negosia modi? Ka negosia modi? Braga, el ta bai sin, i a ki presu? E na un presu simbóliku. I ok. Nton Marcos ta tra-nu fotu di akordu bilateral ki nu sina. Mi ku bo, dja nu sina, no, no ta. Kel é akordu bilateral, ma kenha ki lé kel dukumentu? Ken ki lé kel dosiê? Ningen ka lé-l, man. Ningen ka lé-l. Nton Áfrika ten stadu ta sina i dipôs ten fladu, Oracy é kuruptu. El é un líder kuruptu dentu di Áfrika. Ken ki ta produzi kes líderes li kuruptu dentu di Áfrika, man? Ken ki ta mante-s na puder dentu di Áfrika? Ko pensa ma é povu ki ta vota rapaz na puder i dipôs es ta mante la? Nau. Korupson na Áfrika el é fumentadu. Totalmenti kontroladu, disponibilizadu pa un strutura internasional global. Kel é faktu, man. Kuze ki N sta fla-u é, nu ka sabe ta manda boka nen ponta dedu. Mi N sta da un strutura di breakdown di kuze ki é pulítika i diplomasia internasional pa nu ntende. Ken ka kre kridita, bai universidadi o ba studa, bu ta odja si tudu kel kuze li ki N fla-u é ka verdadi, ki sta tudu la ta kontise dentu di aulas di siênsias pulítikas, man. Pamodi ki es ta txoma-l siênsias pulítikas, man? É kel-li ki N sta splika-u. É un siênsia, man. Agora, povu ta entra dentru di pulítika ta pensa, ker dizer, nen ka pulítika, povu ka ta sta na pulítika. Povu ta vota, bra. Bu sa ntende? I, i, Jorge, ten ali mas o menu nu kriadu num stadu ma pulítika mi suju, mi korupson. É forma pa no nu ka entra na pulítika, pa nu ka ganha indipendênsia finanseru ki pulítika ki ta kria o é si mesmu? Nau, é kel ki N fla-u. Pulítika é suju. Bo, nton tudu kuza é suju. Bo dinheru ka ta fla ma é suju. Bo relasionamentu é suju. Tudu kuza é suju si bu ben odja-l na kel perspetiva. Má si el sta suju tanbê, bu pode trabadja-l. Bu pode linpa-l. Ba tudu ki é suju, kuzê ki é bu trabadju? Linpa-l mé. Má prubléma é kel-li ki N sta fla-u. Abora ku entra pa ba linpa-l, kuzê ki nu fla kel óra, bu ta entra ku un mural pa ba linpa-l. Abo ken ki tene panu go pa da-u pa linpa go? El txia ta fla si, Spera si, kalma li, anho aguenta, N tene otu mison pa bo. Kel linpa li dexa pa no, no ta ben linpa-l. I talvês nen é ka sima N fla-u, é no no ta toma órden pa nu izekuta, brother. Nos é un nason ki ta dipende, nu ta kritika txeu i líderes pulítikus pamodi xinês ten un monti fasilidadi na Kau Verdi. Ken ki konstrui Asenbleia Nasional? Xinês. Izatamenti. Stadu i Nasional. Ken ki, sin, ken konstrui Stadu Nasional di Kau Verdi? Universidadi. Izatamenti. Agora bo, bo ta ben, bu ten fla guvernu si. Mi ka sa toka pa guvernu, mi sa splikau lójika, brother. Anti nu pan, nu para nu odja mandon undi ki sta. Pa nu ntende strutura global mo ki ta funsiona pa nu sabe ken ki é realmenti nos inimigu. Si ntende kuzê ki N sta fla-u? Nton, bu tene nasons ki sabe li ta sina akordu ki ta fla ken ki konstrui Universidadi di Kau Verdi? Unicv kel novu. Xinês. Ya, bo gou kre goa kuzê go? Pa guvernu i finansas kumesa go ta pega xinês, ta fitxa loja, ta da ku po. Ya, i dipos ken ki sta paga go kel universidadi? Ken ki sta ta É ka si no, bo kuzas. É pur isu ki N sta fla-u. Ya, kritika pulítikus. Intervém na strutura pulítika nton entra la dentu tanbê, bu ntende? Bo é ti undi ku ta bai? Pamodi Lumumba el falá di kes kuzas li, entra dentu di pulítika, brother es matal man. Thomas Sankara, Thomas Sankara entra ku un ideia nobre, bu ta ntende? El propi fla kel kuza li kes ki Burkina Faso é terra di omis upright, di omis nobre, kel-la ki é nomi di Burkina Faso man. Burkina Faso signifika Téra di Ómis Nóbri. Bu sabe kuzê ki kontise ku Thomas Sankara? El, se própi amigu, brasu direitu ki ta kumeba djuntu ku el, bu sabe, el é txeu algen ka sabe. Un grandi gereru konta-m kel kuza di kuma el konxeba Sankara. El fla, Kel amigu di Sankara ki mata-l, mi ka ta fla nen se nómi pamodi el é katxor, man. Nen ka katxor animal, é katxor spritualmenti. Ael. Sankara ka ta kumeba sen broda txigaba. Un tempu si ki sa fla, é moda si nhos sa nhos dos, bo ka ta kume pamá bu tene fomi, ta fla no, sa spera broda ben. Ti ora ke ben ki N ta ben kume. Bu sabe ma es mata Sankara na kel strutura li, broda dja sabia ma Sankara ta spera ben ti ora ke ben. Nton e uza kel lojika la pa es blokia Sankara, ta fla no, des ora li e ta kume, e ta sta la e ta sa ta spera bai bu panha-l. Sankara é un omi nobri man. Ma kuzé? Tinha excelenti ideias pa África man. Tudu excelenti. Ma é kuzé? Se midjor amigu partisipa na si morti. Ma tudu algen ta fla ma é Judas ki bendi Kristu. No, Judas pagadu man. Ma ken ki agó nin, oi rapaz, tudu algen ta foka so na Judas. Ken ki paga Judas yo? Bu ntende kuzé ki sa fla? No, tudu algen ta foka so Judas trai Kristu. Ok, kila é katxorisi. Ma para si. Ken ki sa pâpia di Judas gó? Kenha gó ki finansia Judas ki da Judas 30 mueda di prata gó pa bende Kristu? Su ta kridita o no é otu kiston. E kel-li ki sa ta pasa na Áfrika tudu óra, líderes kuruptu. Kenha ki pô kes líderes li na puder? Kenha ki ta mante-s na puder? Pamodi es ta mantedu la, brother. Pamodi ki es ta dura la 20, 30 anu? Bu atxa ma é kuzê? Povu é ka é. Kenha ki tene-s la, yo? Ó ku bai, bu ta atxa kel mésmu ómi ki poba bo na tronku. 500 anu ki kolonizau mas un munti tenpu ki sta li inda ta finansia kes struturas li. Nton no nu ka pode ser ngana kunpanheru. O nu papia sériu o nton nu faze so paranoia. Bu kre konbersu sériu é keli. Bu kre pa mi papia porkaria kila N sabe fazel ma N ka ten tenpu kila. Bu ntende? Nton é keli ki nu sta nel. Mi N ka ta xinta nton é txeu algen ta xinta ta manda boka. Kel kuza di pulítikus é kel-li, kel otu. Nau, nau, mi ka kela ki N sta nel. Mi N sta ta panha bon fla si, nau, mi ka dodu, mi ka nosenti, nen mi ka intilijenti di skóla, nen nada, ma kel é sensu kumun ki N sta fla-u. N ntende ma pulítika el ten un strutura, el ten un siénsia. Na universidadi es ta da-u, e txoma siénsias pulítikas. Bu sabe ma Tupac papia di un livru kantu el sai kel álbun ki el ta fla Machiavelli. Maioria di jovens na getu ka konxe kenha ki é Machiavelli yo. Ma Machiavelli ta nsinadu na aulas di siensia siensias pulitikas na universidadi. Tupac na kadia studa kel livru li ki nu ta dadu el na universidadi na aulas di siensias pulitikas. Man. Ago splika-m kuze ki Tupac sa faze ta le un livru ki ta dadu na siensias pulitikas i jovens na rua tudu ora Machiavelli, Duncan Luminari ka sabe nen kuze ki sa ta fla. Você ke é Machiavelli? Claro, el li, Machiavelli é un personalidadi real ki vive, é el ki é sentral. Na lójika di bu ntende kuzê ki é pulítika kontenpurániu. Na tudu universidadi bu ta studadu pulítika. Primeru livru ku ta dadu ku bai universidadi, primeru anu, pa studa siênsias pulítikas, é kel livru li ki txoma O Príncipe. Tupac lê kel livru li na kadia pamodi el ntende, el sabe. Sabedoria, brother! Nton Tupac faze un álbun baziadu totalmenti na ideolojias di kuzê ki sta déntu di kel livru li, ki é bazikamenti el ta fla kuzê, kuzê ki é más inportanti, pa algen ama-u ô pa el teme-u, ô ki ta governa. Pamodi algen ô ki ta ama-u es ta fla ma el ta trai-u rapidamenti, Judas ta amaba Kristu, ka simé? Kel brother li ki N fla-u, kel katxor li ta amaba Sankara, má el trai-l. Má medu, medu, ruspetu, yo, ka ta trai-u. Nton, pa bu ntende. Trai-u se kuzê ki ta. Konsikuénsia, kel ki N fla-u, el ka ta trai-u. Bo kel otu, bu ntende, ta dipende di se karáter. Má el se karáter é koruptu, dja bai. Má kel otu, el ten ki pensa três bês konsikuénsia ki ta ben. Anton, bu ta ben odja kel lójika li na tudu kanpu. Na kanpu ikunómiku, sima N fla-u, pulítiku, bu sa ntende, na kanpu, na tudu strutura, oé, oé, dentu di gangsters mo ki ta reji. Bo, gangsters ta bai na love, ka simé? Kel ki nu ta fla trafikantis, ka simé? Es ta bai na love, es ta da kumunidadi, es ta djuda kumunidadi, má es es sabe ma pa governa kel impériu la, M'é ka na moli moli ó e e e. Na ruspetu. Sim, nton é kel múzika más un ki Fapi fazê, Vivi pa pistola, bala ta matau, si bu kre verdadi Fapi ta mostrau, bu sa ntende? É kel lójika li sin sin pa nu ntende. Nton Tupac persebe kel strutura. Oia, N papiau dos bes di Pac, N flau Thug Life, el splikau el, gosi nu bai na pulítika i el torna trazeu Tupac ki el splika ma na getu nu ten ki ntende kel strutura li, getu sta ser governadu pa medu, pa Tupac era amor di nau. Black Panther, não? Hã? Ele era di Black Panther. Tupac. Se, se mãe, Se mãe. se mãe, el, nton Se el mãe, se é, não era, eu nunca sei se yeah. ele participou ou não gol. Não, el, você, Pac ben nase na, bu sa ntende, ese tempu dja Panthers dja staba kuazi, el sa pikinoti inda Panthers ta kria, ta, ta ben termina. Panthers kantu eliminadu, Tupac inda sta kriansa. Ma Tupac kria dentu di kel strutura. Nton é pur isu ki tudu óra ki N ta papia, txeu bês N ta traze-u Pac na kel kontu li. Pamodi kuzê? Mi ta papia di Pac komu un revolusionáriu, non komu un múziku, artista ô entertainer. Bu sa ntende? Maioria di pesoas konxe Pac pa kantor ô rapista. Ami N ta traze-u el komu un revolusionáriu pamodi el ta traze kel perspetiva. Modi ki Tupac éra bon? Mi Pac é ka bon pamodi el é bon na repa, nau. Pac ta lé livru, man. Pur isu ki sénpri N papia ku jóvens kel kuza ki N fla-u. Pergunta Hélio, pergunta Batxar, pergunta Gada Lomba, pergunta Kumba, pergunta tudu es kuzê ki nu ta falaba. É kuzas intilijenti, pamodi intilijénsia traze-u rimas, yo. É kuzas di papia ka ta fadja. Nhos intende? É pur isu ki N fla, mi ta faze lives 4 óra, Instagram ta tranka, mi ta torna faze 4 óra. A nu ta xinta nu ta papia kes kuzas li moku li ki nu papia, sikrê kantu ki for, bu ta fla, ka gravi. Nu ben ripiti-l, nu ta torna dó-el was. Bu ka ta kansa pamó kuzê? E ka ta kansa brada, ka ta kansa, ka ta kansa pamó kuzê? E ka gana papia nau, e fonti, fonti ka ta seka man. Fonti ka ta seka ora ki é orijinal, fonti ka ta seka ora ki bu ta studa, fonti ka ta seka. Nton e kuzê ki é prublema? Maioria di nos MCs ka kre lé brada, pamó nu ka kriadu ku abitu di leitura. Undi livrarias na getu? Undi bibliotekas na getu? Vá na se fé di biblioteka. Gás Steve Dias dja el faze un pergunta. El fla kantu barku konxe? N fla un monti. El fla kantu biblioteka konxe? N fla un. Un. Na undi gó? Undi ki ten biblioteka? Ô imajina, ô é distánsia di li pa Várzea. Ki jóven ki sta sai di li gó sa fendi pa e ba Várzea pa e ba lé? Tudu Kâmara Munisipal, N ka sta kritika, tudu Kâmara Munisipal ta faze kuzê pa jovens? Plaka disportiva. Kanpion! Ma bo pamodi ki dentu kel plaka disportiva bo ka ta faze un kuartinhu ki ten livrus la dentu? Yo, e ten spasu pa faze-l, ô non? Bo ta, ta, li ta ben entra, mi N ka sabe, N da-u po, bo da-m kual? Abo su ben livru ki lé, N ta, entendimentu é otu. Izatu, N ta yo! ben, dja se bo ki txiga na bo, ma dja, pa ta sta kontenti ku un bola, ku un kamizola. Sen kre ofende futebol, ma N ta meste. No, bola kantu tempu ki ta dura? Oi, kel kuza, oki nu xuta bola kantu tempu ki el sa ben dura? Ora si, bola ka ten kantu tempu ki ta dura. Oi, un livru ta dura un vida un vida interu, ta dura várius jerasons. Un bola ka ta dura kila. Bu ntende? Ya, nu promove disportu, nu promove futebol, ka simé? Mas, realmenti, bu ten mas realidadi i pusibilidadi di promove jovens akademikamenti ki disportivamenti. Kantu jovens di Safende li ki sta djuga na sileson nasional? Abo sta pira na meio di txada, é so el ki sai, el ku mas un, ku mas un o dos, bu sa ntende kuzê ki N sta fla-u? Mas si nu invisti mesmu a sériu na idukason, kantu jovens ki ta, kantu familias ta sai di pobreza? É mas fásil bu poi un joven na universidadi i bu emprega-l ki e ba fika prufisional o un rapista ta ganha monti dinheru. Até purki rappers di nos proprius ka ta ganha txeu dinheru, man. Pergunta PCC mo ki el ta vivi. Bu sa ntende? Abo no ta odja imajen ma es sta xeiu di dinheru. Pergunta Gá mo ke ta vive. Gá é gia turistika, bra. El ten ki ba trabadja, ba krespe, ba traze turista, pa ba anda dentu sol kenti, pa el fika ta mostra ma bo bu ta odja so kel glamour. Bu sta ntende? É kel-la ki é strutura, kel kuza ki N fla-u, Kumba. Tudu algen ta odja Kumba gosi ma sta riku. Riku modi? É investimentu, é un risku sen manha, bu ten ki produzi, pamodi sinon ta tomadu el moku. Mo ki vive, mo ki es ta vive, ningen ka pergunta. Yo, dja é rikisimu e. Para, kuzas é ka si ki ta funsiona, man. Nu ten ki para pa nu konxe realmenti strutura di kuzas, man. Djobe tudu des. Bo na video na Instagram ta podu bons fotus, ka si-me? Kantu show ku se rapaz na el? Bo ka ten rapaz tene show seis en seis mes un show? Pamodi ku ta vive di dinheru di un show seis en seis mes? Asi, bai obi. Prublema bo ta odja un monti show, bo sa ta odja bo kada ora un des na un show, ma ikunomikamenti ka ta transborda em empoderamentu. Nton, ya, si un joven kre ser kel el é bon, ya, nu invisti na el. Ma rapara o kes otu go, 99 pur sentu ki sta pa li ta vagabundia ki nu tinha pusibilidadi di ilimina pobreza atraves di empoderamentu. Pamodi rapara, Xa da un pulitiku, bo Presidenti di Repúblika di Kau Verdi, pur izénplu, dja nu gosi di, ki si Dotor José Maria Neves, el se mai éra koitadu, ki si É através di idukason akadémiku ki el oji e foi Primeru-Ministru xis bes, e foi, e sta gosi Presidenti di Repúblika. Imajina si ningen, nen si mai, nen ningen ka invistiba nel komu un intelektual, ki si Mi ka sa toma pa nun partidu, mi ka ta entra na pulítika, N sa mostra-u. Nu pode djobe Ulisses tanbe, Primeru-Ministru Dotor Ulisses Correia e Silva, mesmu strutura, brother. Nu bai dentu parlamentu, un monti di kes, di kes omis ku mudjeris li. Bu sa ntende? É di getus ki es ben, bo mesmu fla. Es ben un monti, kada un di un getu, ka si mé? Otu nau, ma maioria ben di getus. Ma é kuzê ki su diz? É ka futubol. É ka kanta, é ka. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla? Nton, nu ta fika na kel, na kel ideia ma kuzê ki si entra-nu di getu, mi N krê ser kantor, mi krê. Ya, man, si nu krê kel-la, nu ta djobe, nu ta stimula-u. Mas, pamodi ki nu sta ignora kes otus go ki ten real txansi? No, yo, bo, bu ka krê ser un, un kanalizador? Yo, nu invisti, nu invisti na el. Kanalizador. Pamodi el óki kanalizador, peloménus si família ka ta pasa fómi, brother. Ne? Johnny, resentimenti sai 10 algen más riku di Kabu Verdi. Ma ka staba kantor, ka staba ne? So pulítikus. É so pulítiku ki staba la, kel 10 omi más riku di di Kabu Verdi. Omi más riku. Kel el kodje si nen ka sabi kel. Ka sabi o si riku dentu di pulítika ou riku di Kabu Verdi. Ma é di Kabu Verdi ma é di Kabu Verdi. Riku. Ya, bu se, pamó, não, bu se, não, lógico, pamó, é kel kuza ki N fla-u, puder ekonómiku el é bazi di tudu kuza, yo. Deus el fla-u, puder ekonómiku é bazi di tudu kuza. Si bu ka ten el, mó ku ta movimenta? Gosi di bu fla di kel portátil la, abo si bu é kera Oracy, si bu ka tinha kes mil, milharis di, di, di sigidoris, ningen ka sa ba nogosiá ku bo na kes termus. Nton bu ten ki ten pa bu nogósia. Você ta ntende? Nton kes omis li, txeu bes, as vezes, es é, é nen nu ka ta sabe, sen pulítika, mas eu ta ten ideia, pur izénplu, ma es es, ma es é kuruptu, ma es panha-l na pulítika. Só ki bo ku konxe ses bazi, bu sa ntende, di undi ki ben. Ma é omis ki, mo ki es txiga la? É omis ki famílias ten algun bazi forti, yo. Bu sa ntende? Bon, farmásia. Indústria farmasêutika, mi N ka sabe nen da-u nómi, má indústria farmasêutika é di kes ki más ta produzi rikéza pa shareholders, kes ki ta kunpra, bu ta ntende, i kótas na es, si mê? Má nau, nunka nu ka ta djobe ken ki ten maior párti, ki ta kontrola maior bolo di kel kuza la, sin, sin. I óra ku ben, mi dja N djobe-l, mi dja N djobe-l, mi dja N txeka, dja N identifika, N fla, Hum, interesanti, bu ta ntende? Bu ta ntende? Un pulítiku la, bu ta ntende, se família ten xis kontrolu di kel, di kel kiston, má. É kel kuza, kuzê bu sen faze ku el, bu sa fla-l pa e ka faze-l, bu sa fla-l pa e larga-l, ô pa e ka toma-l, ô pa e ka abrasa-l, ô pa e ka. É kel kuza ki N sa fla-u. Ikunomikamenti, bu ta konsigi assendi, brother. É kel ki N sa ta fla-u. Getu sta sima ki el sta pamodi e ka tene strutura ikunómiku mesmu. E ka tene, nen e ka tene projeson di tene-l. Pamodi na getu kuzê ki ta kontise? Bu ta ka ranja, bu ta ka trabadja. Rapaziada ta trabadja na obra kansadu, kuzê ki es ta faze ku dinheru fin di simana? Rabenta! Rabenta! Konpoda bebida. Rabenta! Bo bai, mi nha fidju gosi li bu da-l 10 ton, bu bai kuzê ki el ta fai ku el? Da-l 10 ton, bra, bu bai kuzê ki el ta fai. Primeru kuza ki el ta faze, úniku kuza, undi kofri? Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Undi kofri? So el bai loja, el kumesa na kes kuza, N kre kel-la! N ta para-l, N fla-l, yo, lenbra kuzê ki nu ta papia tudu óra. Kel-li é brinkedu ki ta straga. Bu sta djunta la na kaza djuntu ku un monti. Brinka bu ta brinka ku kalker kuza, si kre ku un tampu garafa bu ta brinka ku el. Kel-li é sô iluzon pa blokiau pa pode pô-u gasta dinheru. El ta ia. Alvês el ta krê da se koxa, má N ta fla-l, Yo, bu tene dôs, três kuza na kaza. Eu sa fai ku dés déntu kaza. Kel-li é idukason finanseru. Bu fidju krê. Rapazinhus da Jordan. Na getu no no ta kunpra kes kuzas la. Há dias N pô Doctor Umar Johnson ki fla kel kuza li. El fla na getu, odja, afro-amerikanus, pur izénplu, pretu merkanu na Merka kunpra dôs bês más kuantidadi di Mercedes Benz ki branku. Abo branku bo ten puder ikunómiku sinku ô dés bês más ki pretu na Merka. Abo kel-li modi? Modi ki é pusível? Ntende? Modi ki é pusível? É pamodi bo. Óra ki bu ka ten internamenti un spritu fórti, óra ki bu ka ten internamenti kel moral, bu ntende? Bu ta djobe kuzas a vólta pa konplimenta-u. Bu ten ki djobe un sapatilha pa ranja ménbra, bu ten ki djobe un ropa pa pode ranja kel ménbra, bu ten ki djobe un monti di éstra. Nton, é ka sô na ranja ménbra, el ta bai na tudu perspetiva la riba. Nton, getu ta rabenta mô pamodi el krê da un aparénsia di un puder, enkuantu el é ka ntende gó ma el ten ki ten kel puder. Pamodi si bu ka ten el, kantu ténpu ku sta mante-l? Es dja lindi un kuza ki ta fla, Kuantu más bu da pa riku, más póbri bu ta fika. Izatamenti. Kuza ta da, un kuza é sértu. Izatu. E da pa riku. Não, N ta fla-l prátiku mésmu. Ómis ki ten puder, bu ka ta txas ku dinheru na karton txeu. Bu ka ta txas ku kónta bankária ku más ki 5 kontu. Kel-li é faktu mésmu. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Ómis ku puder, bu ka ta txas ku kónta bankária ku txeu dinheru, pamodi ses dinheru ta muvimenta. Es es ta invisti, ta sai di li bai la. Dinheru ki ta faze dinheru. Ma na getu nu ta ka trabadja kansadu, ra jovens ta resebe, ta txiga ta ntrega-l na mon di kel ki nprega-l. Bu ntende? Bu sabe, Joy, un di kes kuza ki, un di kes primeru kuza ki da-m taki di, di, di larga bebe, é, N sta, N dizia-m, N sta trabadja dos trabadju. N ta trabadjaba li na Omi di Pinheu li, N ta trabadjaba di dia, di noti N ta ben kaza rápidu, toma kumida, N ta toma banhu na mar, N ta toma trabadja di guarda. La i kebra kaneka. Dos trabadju. Bon, kantu txiga fin di mes, N pega kel dinheru, N kunpra un xinelu Adidas. Bon, kel otu rabenta-m, rabenta-m na bebida ki kel otu dia ki N ta korda, N ka tinha dinheru nen pa kunpra so pa koka pa N kunpra kabesa. Ta rabenta, ta. Os mi ki sta manda. Ti sabi pa manda. Ora pa aguanta, ora ta fla, no, i fla, N toma 500 ku sal, keli, keli, kela, Mo, kel otu dia N para N pensa, N fla, mo, trabadja mês, dos trabadju, N gasta-l na un dia, dinheru, un xinelu, N tra nen pa N konpo kabesa mi. N fla, mo, kel-li é ka vida, bu ntende? Nton, dipôs N manda, N ta pasa, N ta trabadja kansadu, N rabenta na bebida ku kuza, nton pa kê? Abo sa ta trabadja kansadu, pa torna pui venenu, kuza, nton bu torna kaba ku bo li. É kel-la ki bu stadu spiritual. Pamodi ora bu ten un stadu spiritual forti, bo bu ta ntende kel prusesu. Ma bo ki stevi la, dja bu sabe ma é ka sinplis. Yo. Pamodi gosi bu sta ta odja-l bu ta fla, Yo, modi ki é pusível? Ma bo kantu staba la, bu ntende-l dretu. É un stadu di dipreson. É un stadu di dipreson. Dentu di getu, bu ten un strutura di dipreson forti mésmu. Sô ki nos nu ka ta fala-l. Se na Palmareju nu ta terapia, nu ta psicólogo, ma na gueto é aguenta, é xapadura, bo xapadura. Kompu kabesa, bo sabi, si sabi bo ta bem. Ma odja, bo ta txomal kompu kabesa, brother, não? Yeah. Pamodi bu ta txomal kompu kabesa? Bu txoma kompu kabesa porque esta stragadu, ou não? Abo bo, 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 bo kabesa stragadu é antes di kel bebida ki stragou-l. Bu tinha kabesa stragadu, pur isu ku ba bebe. Bo tinha spritu rabentadu, pur isu ku ba bebe, po ba skese. Tudu algen ki ta bebe sabe pamodi ki el ta bebe. Bo bu ta bebe pa bu neutraliza. É moda na dentista bu ta dadu kel anestezia. Bo ta bebe pa bu anestezia kes prublémas la ku ta tene dia a dia. Bu ntende? Dipôs, otu dia di sédu ta ben kes tudu prubléma di rasaka li bu ta bai pa ba fla-l konpo kabésa. Ma bo bu bebe primeru pa konpo kabésa. Verdaderu konpo kabésa é kantu bu ba toma kel primeru moku pa bu sai di kel prubléma ku tinha. Pa bu ka doda, pa bu ta bebe. Dipôs ten txoma kel otu komu kabésa, ma é sénpri un strutura di buska fuji di realidadi. Pamodi realidadi dentu di getu gosi modi ki sta. Bu txeka? Txeka. I Jorge, gosi bu fala un pontu interesanti. Bu fla bu fia ki bu ta fase ko i ko panha kila, o ko kunpra kili, kili, kila. Bu sabe, maioria di familia ka ten pai. I mai ta ba buska vida, fidju ta fika. Free, ta faze, ta faze, Kuzê ki ben intende, ma el ki ben kansadu alvês, di band ta kóre di guarda. Pa la, bu ntende? I o ki ben, ta ben aves i, i kili mas o menu, e ta influensia, ten jovens dimas na kriminalidadi, joven na kili kila pamodi ka pai ka sta presenti, ke kel omi ki N sta fla i mono. Monoparental. Monoparental. Pa maioria di familia ka ten pai. Ka ten pai. I pai ten papel importanti na. Yeah. Ma oji un kuza la, sima kel omi ki dja fla ma komunidadi pretu na Merka ta ta konsumi Mercedes, bu fla ne? Mercedes Benz. Mas foi ki komunidadi branku, ma la ba kes familia li, kes rapazinhu es ta sapatu senpri ma midjor ki algin ki ten kondisons mas ki kes kuzanu. Mas karu Ta ne? kunpra sapatu mas Mas karu, sim. ya. Ami ta ben skrebi, izénplu, ami ta ben skrebi, ma ka mas fixi kel, ma N pode kunpra kela. É sapatu so mas ki Não, ele. sapatu topu di gama. Ami kel é un sapatu ki ta ginásio ku el. N kunpra-l 700 skudu kel sapatilha li. É 700 pó. Ami é so txeu ku sapatilha se tene marka, akredita, N dadu el, ka ti potis. 700 skudu. Ami kel fatu trenu li N kunpra-l el ta da 1500 skudu, riba ku baxu. Pai, kel ki N sta fla-u, abo bu mural ki ta faze kuzas kontise. É manera ku ta poi kuzas, é ka kuzas ku ta po na bo, yo. É manera ki bo ku ta poi kuzas, yo. Nton nu ka ta ntende kel kiston li si sin. Ami nha fidju ta kunpra-l so brinkedu di iasas. Xa nton nu ripitiu el. El ta brinka so ku brinkedu di ia. Ami ka ti pode ba kunpra Deus ka kuza. ta bai ia. Ha? Deus ka ta bai ia. Ai ai. Imajina mi nha familia di fogu, otu ku ta pensa ka ta bai ia, o ken ki inventa ia mas. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Ki inventa ia é gentis fogu men. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Nton, akredita mi si. Má undi ki N prende kes kuzas li? N prende-l ku nha pai, bu sta ntende? Velhu ta fla si, Rikéza é ka kuzê ku ranja, má kuzê ku guarda, ku konserva. El. Txii, bon pô. Kiaru, si É ka kuzê. Ki bu ranja. Pamodi bo bu pode ten tudu kes ekipamentu li, é ka ta faze-u riku, má é ku ténpu si bu konsigi mante-s i reproduzi dinheru ku es ki ta faze-u riku. Nton, nos na getu, na getu, N sta fla na getu déntu di Áfrika, Nu ten ideia pamodi nu tene tudu kel kuza li. Ora si é riku, es sa ta fla-u ma bo é riku pamodi es ta ta odja-u ku kes kuzas li. Má kes kuzas, kes objetus li ka ta faze-u riku. Ki ta faze-u riku é ideias di manera bu ta ben gora reproduzi dinheru através di kes ekipamentus li. Bu sa ta ntende kuzê ki N sta fla? Nton, velha, kel-la ki el ta fla, kuzê ki ta faze-u riku é ka kuzê ki bu ranja. Bu pode ranja mil par di sapatilha, mas di li 5 anu, un anu, 3 anu, Kuzê ki kes sapatilhas la traze-u? Bu tene-l ti inda? I velhu ta fla, Debi. Mi velhu ka ti pode, el pode txega ku kuza di marka, é sô si algen da-l, brother. Ka ti pode, el ka ta tra pé kunpra-l, el ka txipeza. El é sabe kuzê ki é puder. Puder é kuzê? Puder é kunpra, é kontrola txons, propriedadi. Bo ten terenu, bu sa ntende modi? Puder é, é ten connections na bankus, na lugaris pa faze transasons ikunómiku. Kel-la ki é puder. Puder é ka karona. Bu ta atxa nha velhu nun Vox bedju rara ta sirkula pa li. Vox i mos. Vox ki sta na praia desdi anu 2000. Nta ntende kuzê ki N sta fla-u? Awa kuzê? Bu ta bai bu ta pergunta el dinheru, el é ka ta sirkula ku dinheru. El ta bai un restauranti gosi li, el ta kume, el ta fla, N ta bai N ten paga. Bu ta ntende? El se puder é se prezensa. Nton el é un 24 autêntiku en si. Nton el ka ta anda ku dinheru. Ma no, no ta atxa no. Ma nos go no ten ki mostra paka dinheru na bolsu. Paka, paka. Kel, tudu paka, paka. Kel Kuza ka da, é sertu. Ah? É ka da, é sertu, é bo. É kel ki N sta fla-u. El é un paka autêntiku, ma na, na se atuason. Nton el dja ntende puder é kuzê. El dja persebe ma é ka 24 pa kóre, bu sa ntende? Nen é ka kel paka dinheru, ma relasons ki bu ten ku pesoas. É, Kel restauranti li, donu dja sabe ma mi é kapaz, ma N ten backing, ma N ten backup ki kapaz di suporta kel kuza ki N konsumi. Kel-la ki é puder, bro. É kel-la ki é puder. No ta atxa ma puder é dinheru na mon. Bu ntende? Kel-la ka ta da-u entrada na un monti lugar. Bo ten un monti restauranti, si es ka krê-u poi entra la, si krê-u mostra pa kel dinheru, es ta fla, N ka krê tipu di algen mo bo li. Bu ntende? El ta izisti, el ten li na Kabu Verdi. Ten lugaris ki ta entra proba bu ta oia vizualmenti, es ta djobe-u. Kuzê su fai li? Ntende? Abo, xa no izénplu prátiku, abo es ta aturau. Abo ora si es ta aturau pamodi kuzê? Kel puder ki dja bu adikiri. Mas, na mumentu ku kumesa xinta ku es pa fla, nu ben papia di safendi, bo é kuzê ki modi ki ses rostu ta transforma. Nton signifika, es sa ta seitau? Ô es ten ki aturau pamodi leverage, ou seja, bu kapasidadi di negosiason ku tene. Kuzê ki puder nton? Bu ta ntende modi? É kel kiston di sensei ki N sta fla-u pa nu ntende kel strutura. Pur isu ki mi, kel kuza ki N ta fla-u, ami nunka N ka sosializa, nen N ka kuza txeu pamodi mi, lenbra kuzê ki N fla-u, N nase na fazenda, na kaza xapa la, nun kaza ku tedja, bu ntende? Nos é xis dentu kel kuartu, ne? É kuartu mesmu kel kuza. Dipôs nu ba mora na bairu, bu ntende? Un kuartu ta detadu alvês 6 algen, mai, ô 8, bu ntende? Na un kuartu. Dipôs nu ba fazenda, velhu ba fai kaza sima N fla, N ta subiba ku areia na na baldi, na kabésa, nha mai ta karega ti ki mota busu pa pô material riba, pamodi bu ka tene trabadjador pa ta bai, nton bu ta ta xendi ikunomikamenti. Má mi un kuza ki N ta fla-u ki N topa é ki pur isu ki mi N ka ta koronpi na kes kuzas li, pamodi N ta lenbra sénpri ma N ka tinha asésu a txeu lugaris dja. I gósi sikrê N tene-l, dja N sê pamodi, bu ntende? É ka pamodi es ta ama-m, es ta kaska-m denti, dja N sê dretu é pamodi, monti di es ta tura nha dreadlocks é pamodi, dja N sê dretu é pamodi, bu ntende? Pamodi se otu brother ki ka ten kondisons di tene locks ka ta entra la. Ami é pamodi, bu sa ntende, kel backing. Ki N ten, ma bu sabe ma kel-la ki N staba kaska denti, Malcolm X fla, Si mi N ten asesu a un meza, a un jantar ki N konvidadu, i nhas brothers ka ten, a es es ka sta la, es ka ten asesu, ami N ka pode xinta na kel meza ma N konpartilha di kel kuza sima ki ami, ya, mi dja N ganha asesu a kel lugar. I txeu jovens dentu getu, txeu migrantis, yo, ami kel kuza N ka ta ntende-l. Rapaz, pur izénplu, Manuel Prátiku, rapaz ta sta li na Kau Verdi, es ka ta konsigi ranja un ménbru, óki es ba stranjeru, es ta ben ku kel vingansa na kabésa, mi so bai ndengapiai kel minina la pa N diskonta. Ora, bo kel-li é kuzê? Bo ka da kónta ma é ka bo ki, é ka bo ki konsigi? Kili xa é koru, bro. Xa pa fetu. Então, bro, man, mo ki é pusível pô sta li trankuilu? Brother sta fai kel brinkadera li, ta sta li trankuilu, brother. Não, e, é ka bo. É ka bo, ma bo bu sabe lenbra dretu mo ke trata bo. Bu sa ta ntende? N ka sta pa bu ben diskonta nen nada, ma yo, lenbra senpri, nunka ka skese di undi ki bu ben. Pamodi kalker dia si bu sta la, bu ta mata kabesa. Imajina si bo sta riku, dipos bu torna ba kondisons gaiatu, bu ta mata kabesa pamodi bu ka sabe sta. Nton, pur isu ki N fla-u, ami gosi li, N ta fla logu, txeu algen, Yo, el é kopu leti, kel-li, kel-li, kel otu. N fla, Ok, gosi mi ta fazedu un konpitison di kopu leti dentu praia, ami é úniku ki ta bai ta mostra-u. N fla, Mi é úniku ki ta leba-u Euroxapa, Milinda, la len katxor. Bu sta ntende? Undi ki for ta bendedu kumida asi? N ka sta fla ma mi é cool, mi N sta fla faktu é ki mi N konvive ku jovens, mi N kume la Milinda, bra. Bu sta ntende? Kantu omis go di getu ki ka konxe nen Milinda na undi li na Katxon, ka si nhos konxe Milinda? Ela nen nho, é, nhos é di getu. Milinda ma baratu ki Oroxaba, kuazi mesmu presu ma li na Katxon. Bon, kel tempu anti presu subiba, Milinda la kumida 70 po, inda sta do, e ta dau kel uma, ta dau agu, ma da gadá ta fla, ta ka bu ten agu fresku go di grasa go. A serio bra. Anton, ami N bai la, N xinta ku brothers, nu kume, nu sente normal. Abo talves pa es kel-li éra un akontisimentu, ntende? Má ami, pa mi, é un akontisimentu normal. Pamodi kuzê? É ómis ku mudjeris normal ki N sta djuntu ku el. Mi N ka sta subi nen dixi ningen. É seris umanu ki sa ta kume. Ntende? Má kantu família di meu ki ta vive si, na mizéria, ki ta sta na kes kondisons, nton mi N ka ta bai nun kuza, Djodje dja ba mi linda. Nau, nau. N fla ma N kume la, N ka sabe, N publisitou. Ya, mi é cool. Má monti algen ta faze. Dja bai, N fla, nau. Mi N bai la, N ta bai la kalker dia, bu sa ntende, sen ninhun prubléma, pamodi kuzê? Ami N ben di kes bazi la, bro. Mi N ben di kes bazi la na Stadus Unidus, bu sa ntende. Mi N ba mora na sidadi di kes más pobri ki tinha na Stadus Unidus, bu sa ntende. Na kel stadu más riku ki tinha na Stadus Unidus, man, ki ten na Stadus Unidus. Imajina. Nton, no nu ta labuta ku es situason di tudu dia. Bo maioria di kauverdianus dentu Stadus Unidus, ka maioria, ma un grandi parti ta vive di asistênsia sosial na Stadus Unidus, man. Welfare, bu sa ntende, food stamps, ki é kes ki ta dadu pa kes más pobri. Monti kauverdianu ta ben pa só féria li. Maioria, bra, ta ben ku Nike ku kuza li. Ta dadu food stamps pa ba pa ba kunpra, pa bai pa ben. Pamodi ka sta ben na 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 Kau Verdi bu ben papia di kes kuzas li normal. Bu ka meste ben dixi bu kabesa nen subi tanbe. Ma ben bu papia ku pesoas realidadi di modi ki é na Stadus Unidus. Ntende? Ma nau! Brother, txeka nha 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 sapatilha li. Yeah. Anton, un dia N odja un video ku poi ku brothers ki esa moson sapatilha brumedju. Balansiadu. Sim, ki bu fla, Mo é sanita. Não, ma el é, mi talvez N ta ser su fla-l ku kel intenson, ma N fla, yo, ora si kel kuza li ki el fla ma é izatu kel é, é sanita, brother. É sanita mesmo, nu devia sa ta kagaba na kes kuzas li. Bu ntende? Pamodi ken ki sa ta faze-l sa ta kaga na nos, man. Nos é grandi klientis di Balenciaga, nos é grandis klientis di Versace, má es, es ta fla-u ma es, es ka sa faze kes kuzas la pa bo. Es ta atura-u, ma es ka ta seita-u, man. Kes kuza la ka foi fetu pa nos, man. Es ta fla-u el. Oji en dia, komu dja es oe putensial ikunómiku, bu sa ntende kel hip hop dja kanba dentu di kel kuza di ben mostra puder ku Gucci bag, bu sa ntende, ku red bottoms, kes sapatu di mudjer, ku omis ku kel-li kel otu, jugadoris tudu ten ki tene kes markas, e rulójiu di 2000 kontu, e Rolex, kes kuzas li. Brother, es ta turou. Ma di mumentu ki bu ka tene kapital, é kusa ki es ta fai ku bo, man. Bu sa ntende? Ka nu konfundi kes la ku aseitason o penetrason. Nau, man. Kes la ka foi fetu pa bo, man. Ka skese ma kuze ki finansia, dinheru ki finansia kes lugaris li pa ranka é dinherus di skravatura, man. Es ranja bazi pa es ranka ses nogósiu na skravatura. Bo es ta txoma bo animal, na undi ku pensa ma gosi es ta odjau algen. Nau. Es ta odja-u ma un porku la. Kual é rentabilidadi ki bo bu ten finanseru ki es ta tra di bo? Cool. Ma si ka ten, abo é kel. Agora N ta anda ku kes markas li na petu ku un orgulhu. Bu sa ntende? Mi N sta fla-u realidadi. Sa un monti ki talves ta ben oia kes kuzas li, ta ta txiga ta fitxa-u ki obi kes kuzas li. Pan! Ta fla, Nah! Nah, mon la é batakeru. Anton, abo un monti algen ki ta obi nha konbersu ta manda boka pamodi kuzê? Pa nha obeja. Abo go, para si. Abo bu obi mensajen. Sukuta mensajen, ten sentidu ô nau? E ten sentidu sin! E ten sin! Por isso ki es ta para, ma kel medu di di fla, e ten razon mo. Exatamente. E medu para fla, e ten razon, mi ta sta eradu tudu kel tempu li. Tudu i mudansa yo. Ya, e ta para ta fla, nau, mi ki sta sertu prontu. Mi ki sta sertu, bo é kok. Ya. Ntende? Bo ta si, bo ta txeka mos i brother di di Apple. Sim? Bu ta odja-s ku marka? Bu ta odja-l bistidu u ka uza normal. Ninhun! Steve Jobs! Bu ta odja Steve Jobs ka ta odja ku el. Bill Gates, bu ta odja-l ku kuza ku marka? Ninhun! Djobe, tudu es, tudu es, omi di Amazon la, Jeff Bezos, o es ta odja-l ku marka ta parse. Aes, es sabe ma es é marka, yo. Es sabe ma es é marka, ma. Nton es es ka ten nun lójika di ben panha di ningen pa es ben spoi. Si es bistu marka, marka ta ganha-s. Brother man, é kel ki N sta fla-u ma bo ki su ka konxe bu valor. Nton, si tudu jovens da getu, si tudu afrikanu ntende si valor, pamodi nos tudu ten un valor man. Abo kada bes ki bu odja un marka, pur izénplu, Balenciaga na petu di un algen, es ta influensia-u. Nton tudu omi na getu ku tudu mudjer, tudu kriansa é un influencer. Nton nu ta fla si, Yo, no, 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 nu ka sen uza kes marka la. Pamodi ki N kunpra kel sapatilha di 700 eskudu? Pamodi el ka ten marka, brother. Nton ami N sa ta anda, mi N ka manda-u bu ba imajina. É un sapatu, ami N tene-l na pé, ami el ta anda pa kuze ki el sa sirbi, el sa sirbi. Mi N ka ten ki ben faze ningen li publisidadi. El ta kalsa sabi moda noia, man. El é sponja mesmu moli, 700 eskudu. Splika-m gosi, mi N sta ta anda ku el, pamodi ki bo go ka sta anda ku el? Sin, pamodi mi dja txoma-m di riku, ami N sa ta anda ku el. Splika-m go pamodi ago dja N kria-u prubléma go di ba pensa. Ntende? Dja N kria-u prubléma di ba pensa di pamodi ki divia sa ta anda ku el é ka éra mi. Ntende? Nton, ami li sin-sin sa tenta influensia-u pa algu. Repara, bu ka sta odja-m ku nun marka li sin-sin ta prujeta na mi, sinon. Mas, ago kel ki pa trena bu kunpra-l li? Nau, kel li é na States kes manera, é di, é di, é di 700, mi fla-u mos. Kel-li é 7 dóla i tal, kel-li é 6 dóla i tal. Bu ntende? Sapatu li N kunpra tudu na mésmu lója. Lója di koitadu, bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Lója di póbri. Agora pa. E visi-versa. É kel ki N sta fla-u. Kel ku sta txoma póbri tene na el rikéza, bu sta ntende? Ker dizer, rikéza tenpuráriu, móvel, pamodi nos afrikanu ten mania kunpra rikéza ki ta dipresia di valor. Anos é bom na kumpra sapatilha ki bu ta ka pol na pé el é ka bali mesmu presu mas é ta diprisia é ta dixi di presu um bes bai nka se su txeka ntende. Mas oji, izemplu, tudu kes li ta ben juntu bazi di idukason finanseira i kunhisimentu. Sabendu fla si, no, mi nka ten ki ta ten bon sapatu marka ô bon ropa pa pa N txoma atenson, si N trabadja nha menti pa N ser más intilijenti. Você entende? Yeah. Pessoas ka ben txiga perto bo ou gosta di bo pamodi di ropa. Sim. Tudo ki é, é junto ku como ta fala, educação financeira e conhecimento. Quer dizer, Yeah. pa txeu algen às vezes ta, você acha que vai ter fazer, oh, kel-li go panha-m, pa otu N ka sabia. Atxa ma ten ki ta eu odja vizinho ku bon marka, N ten ki ta ranja más nada. Sim. Educação, brother. Ami nha fidju ta bisti só ropa ki é dadu. El ta bisti só ropa di segunda mão. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Kal é prubléma? El é meste sô tadja adubu pa ka fika na rua expostu, ma kal é prubléma? Ker dizer, ami N ten ki mostra-u ma mi N ten kondisons. Ami N ka ten ki mostra-u nada, brother. Ami N ka ten ki mostra-u nun kuza, nau. Mi N ten ki, N ten ki kontrola kel ki mi N ten. Ma N ka ten ki mostra-u. Riku ka ta, ken ki realmenti ten rikeza, puder, el e ka ta mostra-u nada, brother. El ta preokupa ku ser. Bu sa ntende? El ka ta preokupa ku da aparensia di. Prublema é ki maioria di nos povu kre da aparensia di rikeza. Da aparensia di rikeza pa sukundi real situason di bo ki é pobreza. Ma bo su sta na un pobreza. Situason é pa muda li ó. É ka pa da mostra riku. Ô da mostra riku ku é kuzê? Ma é kel kuza ki N fla, autostima baxu, man. Ó ku ten autostima baxu, bu ten ki fika ta kata kes kuzas li pa aumentou bu autostima. I multinasionais, kes markas di ropa li ku tudu kuzas li, é kel lójika li, bu ntende? Nton un brother un dia sta la, el sta fla si, Nau, ma, pur izénplu, el fla, Six Sabor el ta bende bilheti mutu karu pa iventu. N fla, Nau, bo ten ki ntende un kuza, Six Sabor el ta bende un stilu di vida. Bu ntende? Bo, bu ten ki ntende ma ku ba la, bu sta bai, é ka festa pa ba kume, pa farta, pa toma moku, é un mumentu, é marketing, brother. Bo bu ta pô presu di akordu ku manera ku kre pa algen ntende kuzê ki bo sta bende-l. Bu sta ntende kuzê ki N sta fla-u? Es mesmu pode fla el, Bu kre kume pa farta? Ka ben kexa kumida ka tinha. Pamodi mi sta ta pô un presu ki ta bai un tipu di algen, un tipu di públiku ki ka sta bai la pa stunka. Bu sta ntende kuzê ki sta fla? É kel algen ki sta ben li pa ben farta. Bu kre festa pa farta, djobe otu lugar, é ka li. Si bo bu sta kexa ma bilheti sta karu, kel-li é ka pa bo. Kel-li é ka iventu pa bo. Nton, Ó ku kumesa odja algen ta fla ma kel kuza li sta karu, el debe ntende kel-li é ka pa bo. Yo. Nton, ta podu kes presus li pa selesiona, select, bu sa ntende, pa selekta, pamó bu sa ta bendedu un lifestyle, bu sa bendedu un stilu di vida. Nton, kuzê? Mó ki é pusível bo ta bende ma nada pa vive, bo sa bai un fin di anu di X? Mi ka sa kritika-l nen julga-l, mi so kuza ki N sa fla é pa bu ntende mo ki nos povu sa ta pensa. I dipos nu ta ben na kel kuza di país sta mariadu, guvernu sta gaiatu, kel-li sta konplikadu, kau sta mau, país sta disgatos. Nu ta kumesa ta kritika pulítikus ku monti di kuza, ma bu sai di novu, N ta bai di volta kel kiston, si nu ka iduka nos kabesa finanseramenti, anos nu sta lixadu, brother. Bu ntende kuza ki N sa fla-u? Abo, pur izénplu, Kumba ku fla ma sta ben pa ben grava li prósimu Zé. Nton, pergunta-s tudu kes konversa li se ka konversa ki nu ta ten sénpri i nu ta tinha sénpri na kes lójikas li di ntende. Kumba kria un grupu na la na Tra Xapéu ki txoma Kilombu. Nton, es a se xintaba ku kunpanheru, es ta papiaba tudu kes lójikas li. Intilijénsia finanseru, bu sta ntende? Ki é kuza ki nos pais ka nxinadu. Você entende? Tem responsabilidade fiscal. Hã? Ganhar, gastar. Kel ki N sta fla-u. Nos própi avé no ta fia antis no ti. Bo ki ti. Ou dívida ou ba paga dívida. Ou bu sta ku dívida la, ou bu ta paga dívida. Ou não bu ta rebenta antis no ti. Você entende? Ke kel kiston li. Nton europeu, el dja disidi na ka iludi na kel kiston la. Dja bai na realidadi. Nos afrikanu dja nu fika na iluzon di puder i liberdadi, indipendénsia, pa nu fika ta konsumi kuzê ki nu ka ten, brother. Kel-li ki é kiston. Karton 24, kuzê ku tene la? Kel-li é ka puder. Banku ta da-u retornu di kuzê? 3 pur sentu másimu di bu kapital. Bu ka ta atxa omi riku ku dinheru na banku, man. Pamodi dja se ma banku é pior lugar pa bu rentabiliza bu dinheru. Ma kel é idukason ki nu ka dadu. Ki mi ka ta da. Sima minha mãe, nha mãe pizza, ka ta tra dinheru pa la, na ten se dinheru la. Ka ta gira go. So la pa ke, so la pa Banku ke. sa ganha gol manenti. So banku, se banku ta ganha Banku ta ganha manenti, banku ta dau 3%, el go e ta ba go nprista algen, bu ka repara ku nprista na banku kantu ku ten paga? Si. O el go bu dinheru, E ta ganha bu bu dinheru. dinheru ke tene, o ten pristau di novu, e ten kobrau, bu ta pista 1000 kontu gosi li bu ten paga 1000. Ou ten paga 700 ou 500 kontu, bu ntende? Ago bo, ora ke bo ko pedoa bo, e ta dau el na 3 pur sentu, bu ntende? Ago, kulpadu é kenha? Bo djo sabi keli, no no sabi kel kuza li, kuzê ki no ta faze? Resebe, pui na banku, panha karton 24, uza. O kada bes ku uza karton 24 es ta diskontau. Bu ntende kuzê ki N ta fla? Kada bes ku uza bu sta diskontau. Pamodi kuzê? Bo, keli ki brinkadera. Sa ta fasilitanu vida i nos dja no aseita-l, ka si? Kulpadu é Melhor kenha? forma di investimentu nton, Djon. Hã? Melhor forma di invisti nton. É úniku forma ki ten, mo. Lenbra kuza ki velhu fla? El fla, É ka kuza ki bu adikiri, ma kel ki bu konserva. Kel-li é un primeru pasu. Sugundu pasu é óki konserva-l. É ka signifika guarda-l na banku, nen na baxu kama, nen na paredi, na ratxa pedra, nau. É invisti-l. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Abo si kel tablet la. ka konsigi reproduzi-u, monetiza. Si bu ka sa konsigi monetiza nel, tra bu fulha man. Ô bu bende-l. Ma bo ku ba bende-l, nunka bu ka sa ben ten kel presu ku kunprador originalmenti. E ta diprisia. Nton, lójika é invisti na el. Ntende? Invisti na el mesmu, man. Invisti na el. Kel kuza ku sa faze li. Kuze ki no sta nel? No sta na invistimentu manenti. Pa tudu kel-li ta ben jeri kuze? Vizualizason, vizualizason e monetizason. Nton, é kel-li ki é lójika mesmu. Ma imajina panha kel-la, nu ben faze-l so video pa nu kurti. Pa poi na Instagram ki talvez e pode ka da-u nada. Bu ta ntende? Nton, lójika na tudu ki bu ta faze na relasionamentu é un invistimentu, brother. Bo ku sta ku un mudjer, bu sta ku el pa ke? É un invistimentu, brother. Felisidadi. Sin, ma bo bu ten ki invisti na felisidadi na un perspetiva jeral. Pô, bo bu ta ranja un mudjer gosi bu sta na mizeria, sai la bo, brother. Não, não, não. Amor ka ta prevalese. É. Então, então, Amor ka last. Não, Amor ka amor, te obriga. amor é tudo que é brother. Aquilo que você falou, amor é que é. Bo canto vez ta mostra alguém, bo como ta, monte homem ta compra flor para mulher. É ka pamodi kel mudjer gosta di kel flor, nau. Pamodi el é ka, é ka bedjera ki bu é ka sa mama kel flor. Não, é sin. Não, não tem mania kel kuza. Mudjer gosta di flor, não, é ka pamodi mudjer gosta di flor. Mudjer dja sabe kel dislokason ku faze, kel esforsu ku faze, kel atu ki bu faze, tudu kila, el tanbe é finanseru, ma bo sa fla, ka sa kunpra flor. Bu ntende modi? Tudu kila ta jeri un kondison. Nton, pur isu ki N fla-u, kel mudjer, si bu ka ten kondisons tanbe finanseru, pa más el ta ama-u, brother. Ta bai ku ténpu ki el ta fla-u, Oracy, Eli, ami N ta ama-u txeu, ma óra ku organiza bu vida, bu txoma-m. Isu ki el ta fla-u. El ka sabe fla. Sô konta-u un la tra xapéu. Kel-li é stória real. N ka meste fla nómi pa ka skrebe. Brother, nton ranja un ménbra. Ma el ka ta ranja ménbra txeu. El ka ta ranja minina, el ranja kel minina. El é un piskador la di tra xapéu. Nton, kuzê ki el faze? El ranja minina, ma el kantu el ranja minina, el ta juga bola ku rapaz, sai na rua tudu ora, ma el ka ranja minina, el fika ta parsi na rua poku, ta na meiu di jogu futebol, el ta larga jogu, el ta kasa, el ba loji, un dia el bai loji, bai loji, labanta sedu pa manhan na loji, un bai, un dia el ba mar, el ba piska, el ben el ka atxa minina, minina pasa troxa, ba se kaminhu. Dipôs rapaz pergunta, ba da minina fala komo ki dja saí el mar? El fla, no, ami é ka sta matan. Tudu óra el ta ben, ta txan ta bati, ta labanta-m sai, un bes bai noti manxi, ka sa da-m folga, kumida ka sta mutu grandi kuza, ó ki organiza se vida, el ta na fai. Brother, si bu ka sta organizadu finanseramenti, amor é sforsu, brother. Nton abo mudjer é ka pamodi bu ka ten dinheru el é materialista. Txeu bes nu ta fla si, Yo, kel mudjer li é materialista. É ka pamodi el é materialista, el é sa ta odja prujeson di bo, el é sa ta odja bu organizason, bu kuidadu ku bu kabesa, ku bu familia, ku kel lójika, bu volta, nton el ta odja suguransa pa el. Pamodi mudjer el ka ta djobe, el é ta djobe suguransa, yo. É ka suguransa finanseru ki el ta djobe primeru, ma suguransa finanseru faz parti di revoluson. Bu sa ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Abo bu pai ku bu mai kuzê ki es ta faze? Modi ki es ta mostra-u amor? Es ta da-u kumida ô nau? Es ta da-u kumida, es ta da-u kumida ka ta bai. Você xa ku fómi ta ba bu kaminhu, bu ta dismarka i bu ka ta kurti-s i bu ta kritika-s duranti. Bu ntende? Kuzê ku ten monti di nos pode fla montis kuza di nos mai ku nos pai, ma si es da-nu kumida, fla, Iau, papá ô mamá, agora toma konta nos. Bu ntende? Faz parti di amor. Modi ki es ta mostra-u amor? Ke labanta sédu, ba trabadja na getu, modi ki sa kontise tudu dia? Mai ta sforsa. N fla-u, mai ki asves ten ki ba prostitui pa da se fidju kumida. É ka pamodi el é prostituta, ma é pamodi amor pa se fidju, ma ta pô-l ta faze kuzas ki normalmenti el ka ta faze. Nton é kel parti li tudu faz. Ten otu pergunta modi ka si? Ten si. Djoy, un kuza di sima interesanti ki ki si roda ka intende modi. É li na Carlos logo li. Haiti é ka país afrikanu, mas Sim, amerikanu ki foi provadu pa skravus afrikanus. Na Haiti é ka país amerikanu. Ora ki nu fla, el ta sta na Karaíbi. Haiti ta sta na Karaíbi, en primeru lugar. Ora ki nu fla ma la é un país amerikanu, dja nu da amerikanus más un bes un puder ki e ka ten. Odja, Merka, N flaba nhos kel dia, Haiti, el é fla kel-li, má el ka fla kel ki N fla kel dia. Haiti obriga Fransa ba bende parti di undi ki oji é Merka pa Merka pa e pode finansia géra. Napoleon tevi ki ba bende undi ki oji é Louisiana. Bu ntende? Odja, Lil Wayne, Lil Wayne, el é ben di New Orleans. New Orleans é la undi ki é Louisiana. Ma Louisiana ben di King Louis di Fransa, Luís di Fransa, kuzê? Nton, é uma padason. Si Haiti ka sa ta sotá Fransa, oji undi bu ka ta tinha Lil Wayne, bu ka ta tinha kel undi ki é Louisiana, bu ntende? Pamodi la mesmu, ó ku bai la na Louisiana, ten un kultura afrikanu forti di voodoo. Toma la! Pamó kuzê? Fransa ta kontrolaba la. I Fransa ta kontrolaba la ti txiga Kanadá. Pamó ki na Kanadá es ta papia inglês ku fransês. Lógu txiga la na Louisiana, na New Orleans, ten un karnaval e un kultura ton similhanti a Kabu Verdi, inkrivel. La na New Orleans es ta papia ses kriolu tanbê. Ka igual di nos, pamodi na bazi di fransês, má es ta txoma-l kriol. Ki ta papiadu na Aiti. Nton, Merka ki é Merka, nton é ka Merka. Abo sen fla-m Aiti ki é Karaíbi, é ka si. Mi N ntende kuzê ki el krê fla, ma la nau. Amerikanus toma Aiti, ti oji es ta sabotia pulítika i izisténsia di Aiti pamodi kuzê ki Aiti faze na indipendénsia ki é mudélu i izénplu pa afrikanus. Ma pa bu fla ma Aiti é ka un país afrikanu. Brother, mo ki Aiti, ken ki pupula Aiti yo? Ken ki é maioria di pupulason di Aiti? É moda ku fla Kabu Verdi é ka un país afrikanu yo. Ntende? É sima ku fla li sin sima Kabu Verdi é un país, Kabu Verdi é un país europeu, é ka un país afrikanu, mas sim purtugês ki foi puviadu pa skravus afrikanus, ok? É mesmu ki kre fla li sin sima é totalmenti eradu, pamodi Povu ki ta dumina na Kabu Verdi el é afrikanu, bu sa ntende? Nton, so pamodi kenha ki koloniza o sa ta dumina o predumina politikamenti o ikunomikamenti na mumentu antis na kel país sta, ka ta faze-l donu pamo Aiti é un país soberanu mesmu. El ten si bandera, el ten si guvernason, se situason. Ago, el sta totalmenti go kontroladu go indiretamenti pa kes judas di, bu ntende, kes ki nu fala del, es ta dumina la. Ma kela. Dja N ntende kuzê ki el krê spresa la, sô ki manera ki el fla-l, Abo bu ta bai gósi li na Nasons Unidas, Aiti, bu ta pergunta, Aiti é país afrikanu? É amerikanu? El sta fla, Nau, ki é amerikanu é Alaska. Bu sta ntende? Ki é amerikanu é Hawaii. Kes la ki é stadus amerikanus. Ô ti Portu Riku, nen Portu Riku ki merkanu ta kontrola pulitikamenti a sériu, es ntrega kontrolu, es ta fla ma Portu Riku, no, mi é portu-rikenhu, es ka ta fla ma es é amerikanu, kila, kila bu ka pode fla no, men, kila ka ten strutura nen bazi. Sa N djobe mas un Mas kuza es li ta fla ki. na kel otu sentidu, Operason. Hum? Es ta fla na kel otu sentidu. Modi? Tipu ma merkanu ki sa kontrola la. No, el ta fla diretu nton. Ya. É pa el fla-l si, merkanus ta kontrola Aiti. Pamodi el fla ma Aiti é ka é un nason afrikanu. Na, kel é mau ki ta fla, bo, bo, ken ki popula Aiti é só skravus diretu, bu sa ntende, ki ben di nos kontinenti, Maroons, bu sa ntende, mau ki ta fla kel-la, bu ka pode fla kel-la, ó, pamodi kuzê, pamodi es, pamodi é amerikanus ki diskubri la, amerikanus ka diskubri nun kuza. La tinha povu nativus di la, bu sa ntende? Es ka atxa Aiti skankaradu nau. La tinha povus nativus di la. Nton ti kela ka ta faze kela Aiti ser parti di nen nun parti di Merka yo. Txeka kuzê ki Johnny Ice fla li. Falta txeu sujeitu ki nhos bota un izénplu. Rivalidadi di géra di Badiu ku Sanpadjudu. Ah, Badiu ku Sanpadjudu, ya. Badiu ku Sanpadjudu é rei di sinplis kel géra la. Kel géra di Badiu ku Sanpadjudu ta txal na Aiti. Bu ta txal na Repúblika Dominikana. Géra própi di Aiti ku Repúblika Dominikana pamodi es é un ilha divididu si na meiu. Un banda é Aiti, un Fransa ta kontrolaba, kel otu Spanha ta kontrolaba. Nton, Repúblika Dominikana es es fika sima ki kes sima kes é kes sanpadjus. I Aiti el é mó kes é badius, es é kes más sukuru, bu ta ntende? Má ti déntu di Aiti bu ta atxa kes más klarinhu ki ta manda, é mó Kau Verdi li. Nton, Supremasia branka li ta kontrola tudu aspétu, ma li tudu vida. Si bu ka sabe kuzê ki é supremasia branka, tudu kuza ta konfundi-u. Bu ta analiza li ku li enkuantu kuza sta na séntru. Kuzê? Nton, é ka sô déntu Kabu Verdi. No ta pensa ma é sô déntu Kabu Verdi. Óra ku pensa si, bu sta pensa mutu pikinoti, bu ka ta ntende konplikason i projeson di kel prubléma li. Na kualker parti di mundu undi ku bai, bu ta atxa kel más klaru ta dumina riba kel más Jorge, sukuru. San Goto, i di Kabu Verdi é di kel más sinplis ki ten. Sin. Pa Kabu, imajina, i axu ki na di ten Tutsi ku Hutus o ke na na Ruanda. Sin. Es es mata kunpanheru. Milharis, kuazi milhons men. Nton di nos é. É pur isu ki N fla-u. Ya. No, é kel ki N fla-u, ma si no nu ka dexa di tribalismu, si nu ka dexa di kes kistons li, di bairu, rivali, pamodi ki rapazinhu sa mata kunpanheru li? Kel ku fla, rapazinhu di 3 anu, É ba, pamodi ki es ba, mata-l? sa fidju Vila Nova, txada kel li. Txada kel li, ago, ma, mas fudidu, xa N fla-l, ka ta debe fla fudidu, ma ben di palavra fuder, é mau palavra, mas txeka li, bu ta panha rapazinhus, agora si N ta fla-u, mostra-m sa fende na undi? Bu ka ta konsigi, brother. Ki sa di sa fende na undi? É Kamara Munisipal, brother. Câmara Municipal ki sabe ti undi ki Safende ta tirmina ku undi ki el ta kumesa. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Câmara Municipal ki é donu i Guvernu di Kau Verdi ki é donu di Safende. Safende ta pertense Guvernu di Kau Verdi, ka ta pertense na bo, nen el, nen ningen. I bo bu ka sabe ti undi ki é frontera di Safende, undi Safende ta kumesa. La djuntu di Kaibida, Telecom. Nton, se fla ki Telecom El ta la kumesa la djuntu Telecom, ka simé? Agora N ta fla-u pa ba ter ku Sor Francisco go na Câmara Municipal go manhan, bu ba verifika si bu si bu opinion la é sertu o eradu. Ten grandi probabilidadi di bo sta totalmenti eradu. As vezes bu sta dentu tiritóriu di algen, djo toma kel otu ladu bu ka da konta, i el é ki ta sai gera di Tutsis ku Hutus, ó ku djo entra na tiritóriu di algen. Ma no li rapazinhus sta ta briga, ami es sa fendi, es es ka sabi realmenti undi ki es sa fendi man. Es ka sabi kuzê ki es sta briga. Es ka sabi kuzê, é kel kuza li ki N fla-u, es inplantadu kel lójika di divizon li, sanpadjudu ku badiu. Pur isu ki N fla-u, nu ten ki ntende-l ma el sta projetadu na tudu kes kistons li. El sta nun kanpu mutu grandi oji. Bu ntende? Undi ki, nu fla nun live ontonti li, ten un livru ki txoma Willie Lynch and the Making of a Slave. Willie Lynch, yeah, Willie Lynch i Mo ku ta faze un skravu. Ki é undi ki un konsultor branku, el ten na Google, bu ta txal tudu traduzidu kel karta li. É un konsultor branku ki era donu di skravu. Nton kel ténpu é na 1712. Nton sa ta kontiseba un monti di revóltas di skravu, kes dónus di skravu manda txoma-l pa e ben fala, pa e da un palestra pa e splika-s mó ki e ta kontrola kes skravus pa ka faze revoluson. E txiga e fla si, Anhos, ami N sa pasaba li sin si na riu, enkuantu N sa binha li, N fika ta odja un monti skravu inforkadu, otu na tronku ta dadu ku pó. E fla, Nho, nhos sa ta disgasta nhos propriedadi. Ntende? Bo nos éra propriedadi. Tinde? E fla, Nhos ka ta faze kel-la, bu ka ta pode pega bu skravu, ki é un propriedadi bo, pa ba mata-l. Ma dja bu mata-l, el ka ten rentabilidadi, é ka si. E fla, Bo, bu ten ki kontrola-s é mentalmenti. É ka ku tortura di kel manera ku bu sta pensa, nau. E fla, Ten un forma más prátiku, ki é kel ki leba brodas a ba mata Cabral, Sankara, Lumumba i tantus otus. Ntende? E fla si, Bu kre kontrola-s? N ta da nhos un prujétu ki di li 300 anu mínimu inda ta sta en feitu. Imajina, 1712, bu poi 300, e ta da 2012. Imajina, na nos ténpu li! E fla di kel ténpu, e fla mínimu 300 a más! I kel kuza li ta bai ti fin di ténpu, si ten fin di ténpu ten, pamodi nos nu ka da kónta di kel kuza li. Ke kuzê? E fla, Bu ta poi kel más altu kóntra kel más baxu. Kel más bigi kontra kel más pikinoti, kel más klaru kontra kel más pikinoti, kel más sukuru, kel más idozu kontra kel más. El fla, Pamodi ódiu ta prevalese más ki amor, diskórdia ta prevalese sénpri más ki konfuzon, más ki konkordansia. Ki é faktu, kel kuza ki nu fla sénpri. Sanpadjudu ku badiu. Sanpadjudu ku badiu é kel lójika la. Bu ta panha kes más klarinhu, bu ta pô-s ntende ma es é más inportanti. Pamodi purtugês faze kel-la. Es es panha kes más klarinhu, es pô djuntu ku es. Pamodi kel-la é kes ki es faze kruzamentu ku afrikanu. Nton kes-li é sugundu klasi sidadon. Nton é ka toa ku ten barlaventu sénpri na kel perspetiva ta ten un sértu grau di superioridadi i ta dispreza, ka sô barlaventu, na Fogu, minha família ben di Fogu, nton bu ten un disprézu a un negru. Bu sinte bu ta bai na Brava bu ta txal undi ku bai, ma kel kuza ki N fla é ka só Kabu Verdi, supremasia branka el é global. Mas e só mas un por exemplo, N ten raiba di fla ma é vítima. É kela propi, abo bu ta bai logu sanpadjudu, a es akili kel otu, bo me djo kai na kel mesmu djogu pamodi djo bai djo ba ataka sanpadjudu pamodi el txumau di negru, el txumau di badiu pé ratxadu, abo djo ba txumal badi sanpadjudu bariga batata korason di barata. Bo bo ka para pa bu txeka ma tudu kes kuzas li me bu ka observa-l na bu irmon nau. É purtuges ki nkutiu kel kuza li na kabesa. É el ki sopra-u na oredja ki fla si, É badiu la, es é porku ma. Odja la, oia la, oia la, badiu pé ratxadu. Kel-la é tudu ataki na bu afrikanidadi. Pamó badiu afrikanu el sta la na rua ta trabadja na kanpu, el é ka tene sapatu. Lem, el é ka tene sapatu, el sta ta kata algudon noti manxe, pe ten ki ratxa, el é ka tene sapatu. Rapara, un kondison ki nen é ka bo ki kria-l, ki é propi purtuges i brankus ki kriau el, el ta ben uza-l pa bo bu ben umilha bu propi kunpanheru. Sanpadjudu, bariga batata, korason di barata, é kuzê go? É kel kiston. Faktu stóriku ki propi branku ki kria, ki panha sanpadjudu po djuntu ku el, pa pode ba xiba-u, pa pode ba faze spionaji, dipôs pa ben konta-l. Bu ntende? Pamodi kada bês ki bo bu odja-l, bu ta fla, Nau, branku sa ta ben, nhos kala bóka. Nton, el ta mete na meiu di nhos un infiltradu ki ta ben konta-s tudu kuzê ki sta pasa na meiu. Bo gósi, korason di barata. Vítima, brother. El é vítima, e ka da konta. Bo tanbê bo é vítima, bo ka da konta. Pamodi ki nu ka sta xinta pa nu fala ku kunpanheru, envês di nu ben dividi li? Bom ki nu ta xinta pa nu fala realmenti en vez di Barlaventu Sotavento. Anos ta dividi ti na na dizignason jeografiku men. Barlaventu i Sotavento. Abo kantu pasaporti nu ten? Pamo ka ten pasaporti di Barlaventu ku di Sotavento? Sin, ka ten, ka simé? Pamo ki nu ka ten dos primeru ministru? Pamo ki nu ka ten dos parlamentu? Pamo ki nu ka ten? Nton pamo ki nu sta divididu? Brother, mi ka kre ku sabi. Mi ka kre ku sabi justifikason jeografiku ku sta danu li pamodi. No, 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 no. Un pasaporti, un nason. Bu sa ntende? I nu kumesa nxina povu kel kuza li sin sin. Bu sa dja? Ma é kel kiston, brada sa briga regionalizason. Ya, dja ntende kel kuza pamodi bu ten ki sai la di Son Visenti pa ben faze alvês un dukumentu li na Praia. Divia ten kel fasilidadi la na Son Visenti ô na Fogu. Ma kuzas é ka sta la nau. Pa tras di kel stória di regionalizason ten un monti ódiu mésmu entri kel dos ladu li, ki é kel kuza di badiu kre kontrola Kabu Verdi. Ntende modi ki munti di nos irmons na Mindelu, na Sonsenti, na Sotavento i na Barlavento sa ta metedu na kabesa, ta po kel ideia, kudadu ku es, es kre toma, i badiu o ki toma ten faze kel-li, i bo tanbe badiu ta, i algen di Sonsenti, es ta ben, es ta ben manda, o ki es ben manda, es ta faze kau di ses. Abo go bu inimigu go rial, ningen ka sa papia nel. El e go sta sintadu go ta sumula ta kontrola nho, mo pensa di xadrez ta mata kunpanheru. Moda gentis. Kada mau é Bachata Lanzin. Kada mau é Kes sin. menti más brilhanti ki N tive prazer di konxe, konvive, sobritudu prende ma el. Grandi e bensu. Bachata, ya. Gosi ke fla kada mau é. N ta lenbra N tinha un prugrama na rádiu Na rádiu, Kada sin. mau Ah, é. nu ka fala. Sin, bo nu tinha kel prugrama na rádiu ki éra pa jovens na kadia, man. Ya. Kantá, nu ta faze Más ki se kantora antis di social antis mi Ta tinha lembra social ainda? media. É, ta lembra ta obi na rádio. Na na kadia bora na street guardas políticos ta obil monti algen ka sabi nem kenha Era ke duas ki vezes sa pa faze. semana? Não, e tinha e tinha tinha um em direto ki era um bes pa semana ma tinha kes ripitison ki nu ta gravaba tudu dia kada dia tinha um era 4 prugrama ki tinha nton anos sempri nu sta na kel vanguarda di kel di lebe informason nton pesoas fla si não abo Monti bes N djobeu un katxor na social media, N fla, nau, pamo N sta na rádiu. Bu ntende? Nton anos, nos social media éra kela, éra diretamenti pa falá ku povu tudu noti, bu ntende? Nton, Batxaka nton ben di kel perspetiva la tanbe. Ael tudu noti nu ta falaba, bu ntende? Abo, abo ten, e ten un múzika ki ta fla pa, ki Batxa ta papia pa Zion, bu ntende? Ki ta fla pa ba Zion. Nton, el ten un perspetiva la di ki el ta mete kel termu la, Zion na el. Txeu algen ka sabe, Zion éra un lugar ki nu ta baba mi ku el, el tinha un spasu, un kuartu la, ki nu ta baba, nu ta xintaba, nu ta konversaba, nu ta kumeba, nu ta interajiba la sen mani. Nton, bo bu sta ben obi na múzika kuzê ki no nu vive, brother. Bu sta ta ntende? Ma txeka go, oi, ami nha gentis é di Fogu Batxa di Sonvisenti. Pamodi ki no nu ka dexa kel kuza li? Sin, ano nu ka bai mata kunpanheru pamodi el é di Barlaventa, mi é di Sotaventa. No nu uza kila komu ideolojia sentral. I mi kantu N ba Mindelu, es leba-m la Ribera Boti. N ba xinta ta kume na meiu di rua na Ribera Boti ku mudjeris ki ta fla ta sta na prostituison. É es ki N xinta pa N kume ku el. Mi ka kume na restauranti, brother. Pamodi la N topa ma pobreza i ignoránsia el ta izisti na kualker lugar. I mi N ka sa ben kai na kel regionalizason li, kel regionalismu li pa mi no São Vicente ku Praia. No, mi N odja un povu pobri, ami N odja un nisisidadi di ten vontadi di kunhisimentu i N odja un stória, yo, Ribera Boti e no ta papia tudu ora di luta di libertason, Amílcar Cabral, yo, Ribera Boti é primeru zona libertadu, bu sa ntende? Parse na Cabo Verde interu ma N ka ta faladu del sim mos. Ki língua sa devia ta. É kel ki sa proba nos stórias ki ta kontou me. Nton ami N ta txeka revolusionárius na Son Vicente man. Jorge, uma kuza nu ta foka txeu na stória di Roma e Grésia papapapapapa di nos ta sta dadu un skorela si na skóla ki undi ki nu devia Prendeba sertus kuza di Kabu Verdi mesmu. Kuzê ku kuzê ki Markus fla kel óra? Bo es ka ta ben da-u kel ki ta liberta-u? Bo algun dia bu abri pórta di txikeru pa pôr kuzê? Tudu dia bu txeka si pórta sta ben lokadu, bu sertifika pa galinha ka sai di kapuera, bu sa ntende sô ponba ki é palerma. Ponba é bon palerma, ta bai ta ben toda bas. Bu sa ntende? Pur isu, ami nha nha avi más ki N ta kurti é galinha giné, kel ki nhos ta fla pelada. Ael úniku manera pa kontrola-l é pa tapa-l oredja. Bu ntende? Má el sprimenta pega-l bu pô-l la déntu bu larga-l bu bai su ta odja-l. Yo, el ka ta ben nunka más, ba ta deta. Pomba no, pomba el é, bu ta klaru ma é un pásaru di branku propi, ô pretu, ô buru, Me kel ki N sta fla di pelada, el é, el é nha símbolu, N ta fla N ten 3 símbolu, na mar é orisu, na téra é galinha giné, N ta txoma-l galinha giné, i na, i na ar é fransedja, kel ki nhos ta fla fransedja ki é falkon. Orisu el é un símbolu afrikanu, spiritualmenti. Repara, orisu el ta sta na se kau, el sta na mar, el sta na braku la fundu. Nhu ba ku pé nhu ki koka. El é ka konvidou. Bu ntende modi? É mo mi, mi n ten personalidadi di orisu. Mi n ka n ka tomau spasu nen nada. Mi n tene nha braku metedu la. Bu kre? Orisu é animal más sensível ki ten. É un, a sériu, é un spési más sensível ki ten. Dja kustuma brinka ku orisu? Sangi ti txiga ta mexe. Bro, bu txega-l, bu ta ka pô-l dedu si bu ta kore-l mon. El ta txiga, el ta abrasa-u kel bu mon si, tro, el ta pô kel kuza si, pum, bu ta kore-l dedu si, trankuilu. Mo ki N diskubri kel-la? N diskubri kel-la pamodi N txeka ma na mi, pur izénplu, ami N ten kel mésmu personalidadi. N ta sta la ku uma rostu rufadu, ma si bu sabe ben, bu ta dja, Epa, ma la N ka sa pensaba ma el éra si. Nau, mi N pensaba ma N Ora isu, nton N toma logu kel N sta na nha kau. Mi N ka ta, bo bu ben, bu ben inkomoda-m inda bu sta fla-m mi ki strela? Bo bu ben inkomoda-m, bu tra-m di nha spasu, man. Nton, ora isu nha simbru na agu, na tera, é kel ku sta fla li, ami é mesmu strutura. Ami pa pega-m é konplikadu, man. Literalmenti pa pega-m é konplikadu. Nha amigu sta pega-m na bar? Nau. Na festa? Nau. Na iventu? Nau. Na igreja? Nau. Na undi? Na trabadju? So si la. Bu sta ntende? Nton ami kel lójika N toma kel spiritualidadi. I na arti, fransedja, mesmu kuza. Fransedja, el ten uma vizon, brada. El é un sinblu afrikanu di Deus, man. El ten uma vizon. Bu txeka mo ke ta kasa? El ta para na altura, el ta dumina si. Dumina, el ta. Axa El ta odja é li. úniku ki ta konsigi para, o no? Izatu, el ta dumina na altura, ma no sta kes mostradu so águia. Es tanbe papia di águia ki é sinblu di Merka. Europa se sinblu é águia. Ma es ka ta papia di fransedja. Li na Kabu Verdi odja afrikanu ku sinblu di águia, e ka ta falau di fransedja ki no nu ten li na Kau Verdi. Pensa Mas mai. más importanti di i Hã? Nta fla, i fransedja kel otu é águia. Sin, es ta papia so di águia. Es ta da uma águia mé mas no mano, fransedja el ka ten, ma na kasa ka ten. Águia ka ta kasa mas ki el. Pega algen pinton tanbe. El, el ka ten so fla, el na altura el ta fika uma altu, el ta konsigi odja un minhoka, un bitxu, o un na txon, un sen pé na txon, el ta ben en tiru, txuu, el ta panha-l. Nton, ami N kre ten kes personalidadi la, kel na agu, kel na tera, kel na ar. N kre djunta tudu kel 3 personalidadi pa N fla mi é ken. Nton, alvês algen ta pergunta-m, Ken ki é Jorge Andrade? Má kel dia mi óki pergunta-m ken ki é Supremo Afristani, N pode fla-u, Fransês. Bo ta fika ami, Má fransedja é modi, Jorge? Si bu studa fransedja, bu ta ntende kuzê ki N kre fla. Ami é ken? Nton, na, na, na Ejitu é mésmu kuza. Ku é mó ki branku sta fla ma na Ejitu es ta adoraba deuzis? Es ka ntende, brother. Es ka ntende. Ami tanbe N ta kre, si N fla-u si, i Oracy, ami é fransedja. Abo pode dizenha-m nha korpu di ami i kabésa di fransedja. Ki é kel kuza ki N fla-u, bu ta fla, Nau, Jorge dja fla mi ma el é fransedja. Nton, kel-li é el. Má algen ô ki ba interpreta-l, Markus ta interpreta-l ta fla, Ah, Jorge i kes gentis la ta adoraba fransedja. Ki é ka kel-la ki é mensajen. Mensajen é, Kel ki N fla-u, bo bu dizenha-l. Nton, na Ejitu, óki tu oja kes kuzas di Faraó ô un divindadi reprezentadu ku kabésa di katxor, ningen ka sa adora katxor. El krê mostra-u internamenti spiritualidadi di katxor é kuzê, má bo ka ta ntende-l pamodi bo sta abituadu a katxor sô ta ladra, katxor sô ta fai fase tentura, koka na rua. Nton, bo ten un limitason na ntende putensial di un katxor, se spiritualidadi é kuzê. Katxor ta fladu ma ta odja kuzê? Finadu ô nau? Ya, yo, bo ka sabe kel-li é kuzê? Ami si N fla un toma ten spiritualidadi di katxor, bo ta ntende-l, N ta ladra ku monti paranóia, bo ka ta ntende-l, ma mi N ta odja kel ki bo ka sta odja. Nton é kel-la ki nu ta reprezentá na Ejitu, brankus ka ntende, bai ku ganansia, gana faze dinheru, ku gana splika, ben splika un monti di limitason ki es es ten. Nu ta adorá sol. Ki adora sol men? Nos é sol, ma nu ka ten ki adora sol. Bu sa ta perse? Abo kriston ta ka ku adora sol. Tudu santu nu ka ta oi ten kel uma sol tras di kabesa? Bai tudu kapela ten Virgem Maria ku kel uma, kel Virgem Maria branku, kel uma bola se tras. É ka doniti ki sta se tras no. É ka ringi ki tene se tras no. É ka txapeu no. É sol bro. Bu ntende? Ta fla Kristu o ki sta ku kel Jizus Kristu branku ki sta poi ki ten kel dedu na kurason si? Kuze ki ta tras se kabesa? Djobe Son João, Son Pedru, Son tudu kes festa di santu o ku ta bai, rapara ta oi kel bola tras di ses kabesa. É kuze? É sol. Ker dizer, pa bon é nos. Na Ejitu es ta adora sol. Nho pamodi nhos tene kes gentis li tudu ka bola na kabesa? Pergunta nhu padri nton el. Nen el e ka sabe. El ta fla-u nau, el ta reprezenta se divindadi, é un arku di santidadi. Ya, ker dizer, bo pode fla-l asi, é sol! Bo sol é kuzê? Bo sol é ka divindadi? Sol, kuzê ki ta kontise si sol ka sai, brother? Nu ta móre na un moku, man. Si sol ka sai. Txuba pode da ti fronta. Planta ka ta nase, brother. Nton sol é Deus, é un manifestason di Deus mesmu. Ma bo inxina-m ma Deus é kel Jizus branku, ma el sta ben na séu, ma el ta dixi na kabalu. Kel-li é ki N fla, brother. Un dia un mos di igreja fla-m, Jizus ó ki ta ben, el ta ben na un kabalu branku. N fla-l, abo bu pai ki karu ki ten? El fla, el ten un Q7. N fla, ker dizer, Jizus ta ben na kabalu, el tinda ki ivului, abo bu pai é un Q7. Você ntende ma? Ker dizer, abo bu sta txal más sábi, bu pai sta txal más sábi ki Jizus. N fla, nton si Jizus sta ben, pamodi ki el ka sta ben na un Q7, ki é 19, má duru ki el di bu pai? Sin, Jizus sta na kabalu. Kitxikin, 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 kitxikin. N fla, N xinti brinkadeira. Bu pai Jesus ka ta evolui nton? Ma kel ki N sta fla-u, kel lójika di no pâpia ku Nton, nóia, ker dizer, bo krê vive sábi, bo krê splika-m paranóia. Nton é kel-la. N seta otu pergunta, maior. Ya, últimu pergunta. Aliás, dos pergunta. Ó ku ten sértu, ó ku ten sértus inteligênsia, e ta, e ta privatiza-u di sértus kuza i di sértus lugar. Sin. I, i, i ta perde piada di sértus kuza. E ó ki eu sai txeu kuza mas o ménos. Ok, mi sta na fésta ku kel-li, kel-la, mi ka sabe kel-li, mi ka sabe kel-la. Bu ta vive na bu mundu otomátikamenti bu ta fika antisosial ô modi? Sim. É ka bon bu ta fika antisosial. Abo kel, é kel kuza ku fla, kantu bu ta konsumiba álkol, bu ka sabeba txeu kuza i bu sta na iluzon. Gósi bu ka sa, bu ka sta faze-l pamodi kuzê? Pamodi dja txeka ma kel kuza li é sô iluzon. Pur izénplu, na Bíblia, Rei Salumon ta fla ma juventudi é sô vaidadi. Kel ki es ta fla King Solomon, ki é realmenti reis di faraós di Ijitu. Bon, é di la ki es kes kuza es ben fla ma é Salumon ki fla-l kes mê. Ramsés ta fla si, Kantu más konhisimentu traze más tristéza. Rapara, oi li, désdi ki óra nu sta pâpia sô di kuza fixi, ka si mê? Má é sô kuza tristi, brother. N ka sta su rapara désdi ki óra nu sta analiza situason di getu, é tristi, man. Nu sta analiza modi ki jovens sta di kel situason li, é tristi, man. Nu sta analiza modi ki mudjeris ten ki prostitui, é tristi, man. Nu sta analiza modi ki ten diferensas na sosiedadi, i kel-li é tristi, man. N ka sta su rapara ma désdi ki óra nu ka analiza nada, sabi, i pa fla ma é sabi mésmu, bu sta kuzê ki é sabi? Sabi é pa nu elimina pobreza, man. Pamodi o restu é sô tristeza i. Nton, kantu más konhisimentu, el ta pô-u ta ntende ma kes kuza ku bu sta pensa ma bali la ma é sô iluzon. Pamodi bo realidadi, kuzê ki é verdadi mésmu, kuzê ki nu meste faze é ilimina kel ki ta traze-nu tristeza li, ki é kes situason li ki nu ta txoma sosiedadi. Nton, sosiedadi el é anti-mi, é ka mi ki é antisosial, yo. Pamodi Anti-mi. Ya, sosiedadi é anti-mi, brother. Pamodi el ka ta kria nun kondisons pa mi N sta la, oracy. Ami pa N ben li, bu da-m un sala, ka simé? Nho xinta li, bu pô-m un mic, bu da-m kondisons pa N ben. Imajina go pa N ben pa txaba ku uma fakon na porta ta spera-m. É mi ki é antisosial oracy? Ô bo ki é anti-mi? Bo, sosiedadi é anti-mi, man. Tudu algen ta fla, Jorge, bu ten ki ser más amável i sosiável. Kuzê? Por izénplu, pa N ba fésta, pa N ba sakedu frenti kuluna, Pa nu fika la ti madrugada, mi juelhu ta kumesa kansa a partir di 9 i meia di noti, abo bo bu festa ta kumesa 1 ora madrugada, dipos pa N fika la, ami N ka ta bebe, no, bu ta bebe sumu, no, nha tiu, tiu Sala di fazenda, e fla, ami si N sa toma moku si N sa bebe, e pa N toma moku pa N deta na txon, N fla-l pamodi? E fla, nton N ka ta bebe, pa kuzê fika sake, abo pa N ba dumi na moku, kila ka ten, pa toma moku ben tumadu. Pa toma moku ben deta na txon. Sin, abo algen ta fla-u, Bebe ku moderason. Tiu Sal fla, Bebe ku moderason? Nau, mi N ta bebe ta ka ta ranja algen pa traze-m kaza. N fla-l, Pamodi? El fla, Hã? Ma nton pa kuzê ki N sta bebe? N fla-l, Nau, N ta bebe un kuzinha. El fla, Nananana, ka ta bebe un kuzinha. Pa bebe, pa bebe pa paga. Pa paga. Pa paga, pa paga total. Por izénplu, pa bebe pa blokia. Bu sta ntende? Manhan bo ki ten konta-m stória, mo ki bai. Nton kel lójika li di pa N ba fika ta bebe bisapi na ora si, mo. Mo kel nha primu ki ki da só ma el é vijitarianu ta paraba juntu ku ses brother. El bai tudu kau ki es bai, es ta pidi karni asadu ku ses serveja ku grogu. El bai ta pidi sumu ku alfasi. Imajina! Oh, imajina ba, el ta bai ta pidi tudu kau ki ka ten alfasi, ta pidi na loja tumati. Abo sta bai na bar ta pidi tumati kaskadu. Abo keli ki brinkadera. Kenha ki ten kume tumati kaskadu 3 ora madrugada ku enkuantu rapaz sta moku kalke branda fla loja, bo sabia di bidi. Bo kustuma sta na paródia di pidi sumu, sumu no, leite, pa ora xei di kume, bo ka ta ganha kopu na paródia. Kopu na paródia. Sai di kabesa, fla no, no, no. Me kel lójika toda si, nton e kel ki sa fla, bo ka ten nada ki sta na kel onda la. Abo sa pidi leite 4 ora madrugada. Bo ki gana bu sen intoxikadu, bu sen. Bu sa ntende? Mas e gana popó. No, e gana popó propi pa esa fla, li e ka bu ambienti. Ma e bo ki é antisosial, bo ka faze-s nada, bo sinplismenti bu pidi leite. Ma es é anti-bo, pamodi es es ka kre pa bu sta la ta lenbra-s di kuzê ki es es meste faze, ki é, Yo, nhos muda nhos konportamentu. Nton ami, na kualker kau ki N sta. Bo gasta gasolina ti kel óra, bo sta dodu. No, bo propi brother sta fla si, bo bu sta la, imajina, bo bu sta, bu sta sóbriu, bu sta trankilu, a el sta la ta pensa, Xii, oracy sta trankilu. Mi N divia sta modi el. Abo é un pezu na konsiensia di rapaz. Ami rapaz ta libra-m tudu ora. Mi rapaz ta skiva-m. Djodje fixe é kul, ma mi es ta skiva sa djuntu ku mi men. Pamó kuzê? Imajina, o rapaz ta ben di stranjeru ku uma sapatilha marka ku ses tudu kuza di marka ku ses karona pa kuzê? Pa es ranja menbra pa es bai ku el. Abo bu sa panha-m ami pa N ba fé dentu karu dentu ku bo ta fla-u, Oracy, djobe pa bu ka ranja mininas pa ka diskontrola-u. Ba ba, bu sa djora mo, ma ami ami N ta straga-s vibes men. Pur isu ki N fla ma é ka mi ki é antisusial, ami N sta faze un trabadju natural. Bo bu korason so para bu ta morre no? Ami é bu korason. Bu ntende? Paródia é kolesterol dje? Nho dexa da pa durmi mi ki é antisusial mano. Fica mas dos pergunta. Un kuza, mi dessa N konxeu nunka N odja bu kabelu konxe bem la na bu ka ta la kla logu ora deta Kabelu bu ta deta ku. Na poku algen ki dja odja nha kabelu sim. Pesoas ki odja nha kabelu é so pesoas intimu. Mi ten rapaz ki dja ten 20 anu ta trabadja ku el nunka es ka odja. Bu ntende? Pamó kuzê? Mi é kel ki un sinhora un dia ba fla-m. E bai la na trabadju i se fla-m, Xa odja bu kabelu! N ponta-l pa se tutuxa tanbê, N fla, Xa odja bu kabelu! Tudu kabelu é kabelu. Tudu kabelu é kabelu, sin, tudu pata pata, tudu kabelu é kabelu. Ker dizer, pamó ki kabelu la na bu tutugu é más inpurtanti ki nha kabelu na kabésa? Sta na kabésa undi bu ta pensa. Sin, N fla-l, Xa odja bu kabelu na tutu la. E fla, Nau, ku bu pia ku mi sin, N ta fla bu pai. N fla, Mi gó ken ki N ta papia gó? Bo pamó ku tatxa? Ma na nha kabesa é menus inpurtanti pamodi tudu kabelu é kabelu yo. Pamodi ka fla pa N xa odja kabelu baxu brasu nen nun kau. Bu sa ntende? Ninhun é ka más spesial ki kel otu. É sinplismenti si mi N sa kubri kabelu na na katxu ka si mé? N pode kubri na tudu kau. Pamodi é un kabelu, é ka nada extra ki sa da osi. Pamodi ningen ka ta pergunta-m xa odja bu unha, ningen ka ta fla-m xa odja bu mama kadera, bu sa ntende ma? Ningen ka ta pergunta-m xa odja bu denti. Mi N ka ta odja ninhun kuza spesial na kel kabelu, el é sinplismenti el ta izisti djuntu ku nha korason. Pamodi ku sta pergunta-m pa xa odja pa N xa odja pa N dexa odja nha korason? Bu ka kel-la é má é má dodu pa bu pergunta-m kel-la. Yo, N krê konxe bu korason, man. Má nau, N krê odja bu kabelu, xa odja bu abdominal. Bu ten petana? Xa odja. Bu ta txiga na minina bu ta fla se kadera. Ropas fetu so pa dizenha pa mostra kadera di mudjer, so pa mostra-u mama di mudjer. Ma undi ropa pa mostra korason i dizignason di kel mudjer? Bu ntende? Ka ten ma. I no nu ka ta fika nunka ta ivului na kel stadiu. Bu dja rapara ma é ka mi ki é antisusial? É bo ki es dizenha pa ser kontra mi me. Po mi N ka ta inkomodau. Po mi pa inkomodau é pa N traze-u un dizorden. Ami si N ka sa fla-u nada ki é negativu na bu vida, pamodi bu ka sa ta seta-l. Pamodi bu ka kre muda, pamodi mudansa é pior kuza ki ten. Bo kre fika na kel bu rotina la pa bu manti fixi. É pur isu ki monti algen. Ka ta ben, bo imajina si bo era pagu, ami si mi era múziku ô konxedu, kel vizualizason ki N tene li si sin ta triplikaba ô kuadruplikaba man. Bu sta ntende modi? Pamodi kuzê? Ken ki é kel mon la? Kuzê ki es sta papia? Bu sta ta ntende? Nton, ken ki é verdaderu artista man? Verdaderu artista é kel ki sta konstrui. Ntende? Kel-la ki é verdaderu artista, kel ki sta konstrui. Bu fala di artista, staba li resentimenti fala di un parti di rap i funaná. Txeu algen pode ben konxe funaná últimus ténpu li pa kuza di sábi. Rap fla ma un funaná tipu foi fetu pa intervenson, ma ma gosi ma é bundelizason, ma rap sta faze trabadju ki éra pa funaná sta faze. Bu fla un poku di funaná. Ki funaná ta fazeba. Funaná, rap tanbe sta bundalizadu sen manha nada. Gá pa sen fadja na kela. Ô rap, talvez rap ki gá sta faze sta traze un intervenson, ô rap ki alguns sa ta faze, sa ntende? Eli tanbe traze un, sa ten traze un pa sen ki ten fala di rainhas afrikanas, gá traze ta fala di rainhas afrikanas, sa ntende? Kumba traze kel el ku gá kel afro-kabuverdianu. Ma tranu kes la da nomi la, da nomi. É poku, man, é poku. Nton é ka so funaná, é ka kuza di fla. Funaná ô rap é múzika en jeral mudadu se frekuénsia. Bo múzika é ten tudu a ver, notas muzikal ten a ver ku vibrason i batimentu kardíaku di bo. Ntende? Reggae music, dja nu fla kel kuza li kantu bês, reggae music é ten un frekuénsia, é ta, é ta reguladu na, na sértu frekuénsia hertz ki ta bai ku bo batimentu korason. É pur isu ki tudu algen ó ki obi reggae music automatikamenti E ta traze-u kel vibe di relax. Pamodi se vibes propi mesmu, kel batimentu, é batimentu kardíaku, kel batimentu ki bu ta tene di korason ó ki sa ta durmi, ó ki sa uma relaxadu, na kel uma djonga, el é diskonta. Bu ntende? Kuzê ki es faze na indústria di múzika, kel-la dja faladu txeu di kel-li, é ki Kanye West propi papia-l ka dura li, di manera ki es pega, es asilera kel ritmu, Propi pa diskontrola bu tenperamentu. Ntende? Nton, antis di es disregula-u letra, es disregula tenperamentu. Maior stilu di múzika, kal MC na Kau, nen ka ta fla MC, pô MC é mestri di sirimónia. Ami mestri di sirimónia pa mi é Malcolm X, bu sa ntende? E Amilcar Cabral, kes la ki é MCs, bu sa ntende? Bu sa fla repistas ô entertainers. Monti di entertainers sa ta faze un múzika ki es é sabe, es é ka kulpadu, é kel kuza ki nu sta fla kel óra, es é vítimas pamodi es nase es atxa un múzika disreguladu, un frekuénsia kardíaku disreguladu, un batimentu di korason tudu distruídu. Kuzê ki kontise? Es gó es ten ki ben pa es ben diskubri kel kuza li ki mi N diskubri. Kantu ómi ki tene kel informason li, man? É poku, man. Nton es es ta faze kuzê ki es es sabe. Pur isu ki N fla, é ka sô funaná. Funaná é múzika di intervenson. Tudu múzika afrikanu é múzika di intervenson. Rap é di intervenson. Má kantu ómi ki sa asumi kel kondison la? Poku. Pamodi kuzê? Pamodi é ka ta bende. Pamodi indústria di múzika ta kria ómis própi pa distrui. Nu ntende? Na tudu ária ten. Indústria di múzika ta reproduzi ómis pa distrui. Kuzê ki é hits? Djobe hits. Djobe hits. Bu ba obi létra di hits. Pode ser xoka un monti di algen li. Pode ser xoka un monti di algen ki ba odja la. Pamodi es ta fla, Ami N ka sta fla-u di ken bu ta kurti, pamodi bo ken bu ta kurti é programadu. Bo bu é bo bu ta kurti, bo bu sta pensa mi N ta kurti fulanu. Nau, é ka bo bu ta kurti fulanu. Bo bu ten ki ntende ma bo bu nase, bu atxa un distabilizason di korason. Nton letra ta kunpanha disregulamentu di batimentu kardiaku tudu diskontroladu. Lójiku ki bo ta kurti kila. Ami N kumesa ta ta ntende otu siensia kantu N kumesa ta regula nha konbersu ku nha batimentu kardiaku. E ten ki sta kontroladu brother, ku natureza. Anton, bu ta ben bu ta da ku kel situason li tudu undi ki funaná kuzê ki sta papia del. Kuzê ki funaná sta papia del brother? Nu ka meste nen fla, ka dja sei kuzê. É kel mesmu kuza ki hits dentu di di afro beat, afro ke tudu kes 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 ken ki sta konvidadu pa shows mas txeu, nu ka meste fla nomi, ma bo dja sabe. Ma koitadu rapaz, mi ka pode nen ben fla nhos ntende pamodi es es nase es atxa kel strutura la kriadu. Nton ora ki kes rapaz li ki industria dja kansa des ta tra ta ben ku un otu. Un otu tal MC. I bo bu sa ta odja-l, pamodi antis di el senpri tinha un algen, ka se su rapá. Senpri tinha un ki sa fazeba hits. Un del. Es é diskartável, man. Nton es ten un sistéma di vida, dipôs es ta bai. Si es éra spertu, es debe strutura ikonomikamenti tudu kel ki es konsigi gósi gó, pa es sabe riproduzi-l en kapital, Pa es ka fika ta sbanja ses dinheru, kuma es ten ki ntende ma es é diskartável me. Indústria di múzika é traidor i fãs é más traidoris inda na txeu bês, pamodi es dos dia es ta skese di bo. Mesmu kuza ki bo Oracy, mesmu kuza ki nhos, nhos tenta maksimiza nhos ténpu i rentabiliza nhos rendimentu pa nhos investil, pamodi di dos dia ta ben más un, man. Es é ingratu, man. É mesmu kuza ki na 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 futibol, Rapaz ta fazi investimento bom, mas ka ta continua bom, tem ses tempo. Sim. E, e Messi já já é ta cusa, ta bai. Tudo que bem, ta bai. Tudo. Ou tem suma tem que ta aproveita, fazi um investimento. Que o que ta bai ta txeu sustido. Exatamente aquilo que N sta fla-u. Bo gosi li bu ten ki projeta. Kantu ki N sta fazi gosi, kuzê ki N sta fazi ku el pamodi projeson é djobe kel omi antis di bo kantu anu ki dura. Nton bo ten ki projeta, yo, mi si N dura 10 anu, Txeu é kantu ki N sen fatura i di li 10 anu dipôs, di li 20 anu, mó ki N ta ben sta? Pamodi kel-li ka sta ben dura pa sénpri. Nhos ntende? Gósi sta monetiza ku YouTube, má di li un ténpu ta ben sai un otu strutura ki é ka kel-li, ki ta ben un vizigodu ki é má bon ki bo na el, ki é má rápidu ki bo na el, el ta adapta na el, bo odja bu ta torna obsolete. Bo ta eliminadu rei. Obsolete é kel ka ta. É moda portátil. Mo kaseti. Exatamente. Walkman. CD. Walkman ki sa ta andaba. Dipôs ben CD, MP3. Ben tudu kel. Un des gosi. Un des. Riku ben fika ken ki sobe adapta ku kada novu sistema i sobe invisti. Pamodi bo dinheru ki Apple faze é di un strutura i invisti-l na kel prósimu. É kel-li ki N sta fla-u, si bu ka sta invisti na prósimu, bo sta lixadu. Pamodi ta ben un novu onda, bo dja bai. Pur isu ki N sta fla-u, Ana, kel ki N sta fla-u, si bu sta kunfia na fans, pamodi gosi sta kaska-u denti, si bu sta kunfia na kel indústria li pamodi es ta da rendimentu, brada, bu sta lixadu, man. Bu sta ntende? Bu ten ki projeta di li 20 anu, óki kel-li ka sta da más, kuzê ki Oracy ku Marcos ta ten faze ku ses vida? Bu ten ki ten un planu B i C, brada, sénpri, man. Pamodi su ka tene-l, é li ki nu ta kai tudu óra. Kel kuza ki N ta papia ku su ta pira, nu ta papia-l sénpri men. Ma acho ki nu ka sta ton atrasadu si go. Nu ka sta ton atrasadu si. Nau, nen é kel-li atrasadu. Nau, bo é kel-li atrasadu. Bo ten ki sai adiantadu. fla, Yeah. nu ka sa pensa so gosi, nos acha ki nu ta pensa di li, Não. mas xis, Não, nu pensa yeah. na próximo kuza ki ta danu dinheru. É. É, é si, é kel-la ki é sobrivivénsia. Sobrivivénsia é step ahead. É sénpri un pasu pa frenti. É ki Apple é bon nel. Bo Apple ó ki dja da-u 3 i ó kantu nhos ta fla, kuzê ku pensa ma el tene na Dja tene laboratóriu? tudu kuza kontadu dja, el sa ta na poku poku, É kel ki N sta fla-u. Tudu teknolojia ki nos nu tene asesu a el é teknolojia ki forsas militaris dja tinha 20 anu atras. Nton, a kes ka uza-l, kes fla, Ná, kel-li nu ka meste, nu tene más avansadu, ok, bende-l. É kel-li ki N sta fla-u, mésmu kuza nhos tanbê, nhos ten ki sta sénpri un pasu la pa frenti, ki konpitison ta sta sénpri un pasu atras di bo. Bu ntende? Pamodi prubléma é ki nos nu ta fantazia na kuzê ki sta da gósi, kuzê ki sta cool gósi, ken ki sta na hits, ta faze hits gósi, má mi, nha preokupason. Kuzê ki signifika hits? Hits? Ami, N ka ta txoma-l nen hits, mi ta txoma-l misses. Misses é, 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 N ta fla rapaz ta ri pamodi miss na inglês é ó ku perde alvu, bu sabe? Es ta fla hits pamodi hits é bati, bu sabe? Hit ta ben. Bati txeu. Ya, é bati, bati, quer dizer, si, si N da-l un soku N ta fla N hit más, bu sabe? Hit é kel-la, é bateu. Mas mi N ka ta txoma-l nen kel-la pamodi hit é kel ki N fla-u li sin, ki nu fala di el gósi li, ki é kel dja bu projeta ikonomikamenti bu suguransa finanseru di li 20 anu. Si bu tene-l, that's a hit. That's hit. That's hit. Mas si kel otu li, kel otu li é miss, yo, pamodi manhan su ka tene-l, é ka hit mas, ma. Bu sa ntende? Bu ka pode. I kel kuza li ki ta fla rapaz, ta fla, yo, mi ntende 5 hit. Yo, hit, ma dja pasa, dja pasa, man. É ma bo ben konta, yo, mi N tinha, bo nunka kontra ku es kota ki ta fla, mi ninha tenpu N tinha 40 anu. Brother, kuzê, kel-li ka ta konta más, na kala boka, kel-li kuza ki yo pasa, ko konta-l más, bu hits é gone. Lójika é moda Snoop Dogg. Snoop, rapaz, Snoop sa fai múzika, el faze primeru álbum na 93, man. El lansa-l na 1993, brother. Ti inda Snoop, bu sa ntende kuzê ki N sa fla-u? Shaquille O'Neal, brother, Shaquille O'Neal ta djuga na Lakers, el é torna más riku dipôs ki el para di djuga basket ki kantu el sa ta djugaba, man. Bu ntende kuzê ki N sa fla-u? Kel é ómis ki konsigi prujeta Kantu jerason ki sa ben adapta a es? É kel mesmu povu. Alô ta projeta kel jerason di minis ki sta ku 5 anu gosi ki sa ta ben ri bu piadas di li 5 anu? É kel-li ki N sta fla-u, projeta. Pa bo ten ki sabe adapta kel novu jerason ki sta ta ben, si es sa ben aseita-u komu kul, pa es ka fla, Nah, el é nhu kuxin, dja pasa. Bu ntende? El é nhu kuxin, dja pasa. Xa tene xana. Bu ten otu pergunta? Nah, nah. Djo sa li? N dexou bai, man. Nah. Ya. E ben pa nha gosi no. Mi pensa yo sta li. Beni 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 ben pa nha. É un kuza, é un kuza ki sta ta un ta partilha ku Marcos. Por exemplo, minhas fidju pode odja cenas di nos, ma é poku. Kuza ki mais es ta odja é Filipe Neto. Filipe Neto, kes otu kuza. Ou mi skesi ki otu nome txoma kel di Brasil. Maioria di mininus kabuverdianu ki Nem ten pa fla kel asesu a pamodi internet. MCs di bus amigus ta xatia ku bo gosi. Pa mi pata na boka. Dja maioria mininu, mininus kabuverdianu, fidjus kabuverdianu, so ten asesu a kuza, ka sai kual é mo. Txeu pais ta pergunta, mas e fidju na YouTube? E Filipe Neto. Filipe Neto. Ku, e ku Yeah. Lucas Neto. Mano, Cardi B. Cardi B ka ta dexa se filha obi se música, man. Cardi B. Cardi B, yeah, que é rapper. Ah! É ka ta dexa se filha obi se música, odja se videos, man. Forma ki ta fazeba também. Ma ora si é kel-li ki N sta fla-u, tudu kuza bu ta faze, bu ten ki ten un responsabilidadi sosial, man. Abo guvernu ta da-u insentivu fiskal pa un sertu partisipason sosial. Ora bu ta partisipa na djuda kumunidadi, ta konstrui spasus di lazer pa kumunidadi, nton bu ten benefisiu, ka si mé? Pamodi ki artistas ka sa ta kriadu kel kanpu la? Yo, es ta pensa so na dinheru. Bu sta ntende? Pamodi kes mesmu omis li ki oji sta ta faze hits, ó kes panha 40, 50 anu, e kes maiores ki ta fika tras di ses fidju ta kontrola tablet ya. Es sta torna di kes maior ta tenta rugula kuzê ki ses fidjus sta ta ben obi. Ma pamodi ki kantu bu sta ta fazeba el, bu ka responsabiliza pamodi fidju é ka di bo no, pamodi bu ka tene fidju no, pamodi el ta da dinheru no. Bu sta ntende? Pamodi é kila é vitimas, brothers é ka kulpadu. Pamodi si bu ka faze hits, bo é diskartavel man. Si bu ka faze hits N ta ranjau un matxikadu sa bu tras ta spera N tene 8 MC e kandan kandan N tene MC e furu pomba N tene MC li so ta spera bu txê So nhu da pa doru nton bo bu ten ki entra studio Uma prison pa hits man Uma prison pa hits Kal responsabilidadi sosial? Responsabilidadi sosial ka ta bende bro Ha? E e e e kel ki bu fla bu ta faze vídeos mais ou menos di Sim. komédia bu ta pui na bu ta pui na na página Na kanal el ta ten txeu visualizason. Ó ki un vídiu di tipu más ô ménu, tipu ki kel di bo. Sim. E ta kunparadu son di komédia, umor, txokota, É mutu poku. Más poku. É más poku, sin. I Ken ki ta xinta pa própi pensa ora sin? Ta ben puxa bo, bo ke dja fala ku bo. E ta, e ta, bu ta fla, ten ki ta kel-li, ten ki ta kel-la, sa faze kel-li eradu, kel-li kel-la. Não, komédia é so ki dexa bai. Só ki fala un poku di komédia, kel óra fala di komédia dentu di Yeah. 3 nota. Yeah. Ok. Komédia, sin. Komédia é rei di inpurtanti. Mi própi N kria nun kaza undi ki nha velha é di kes maiores kómikus ki ten na Kau Verdi. Fora trosa. I tudu algen ki konxe-l própi. Bu velha ou velho? Nha velha. Ah, ok. Nha velha é di kes maiores kómikus. Tudu algen ki ta fla-u, ta fla-u, ta papia-u del kómu un businessman sugundu, kómu un txokoteru primeru. Tudu algen sabe. El ta entra kualker kau, brother. É ka múzika, é ka business, é komédia, brother. El ta konta-u, el ta entra-u nun kau. Xa botou pô. Tava tem um dona aqui para for compra lá em Oscar, ah, tinha um homem lá. É hoje? Então, Não. eu hoje homem lá, que homem lá que para Praça Andrade. Sim. Um dia foi lá outra coisa. Não, aquele mulher fazia Um muita dia coisa. foi, um dia foi para tomar compra que liga lá, já vou com Cunha Praça fez. Andrade. Ele foi de mão torto, de mão torto. Era outro gajo. Não, mas acontece comigo. Abo ten un gaju li na praia ki ta sta ku mininas e ta fla mimi. Nton un dia e ba un bar e un purtuges ba parse la na nos ba sugunda fera. Txiga la na nos sugunda fera na nha velha e fla mi ben toma dinheru ki N dexa ki N tene di konsumi ki N konsumi na bar. Velha fla modi? Fla mi nha fidju ka ta ba bar el e ka ta konsumi alkol. Kel e ka el. E fla sin e Jorginho di Brás e el sin. Nton velha fla na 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 ka pode. Nton velha manda txoma-m kantu N ben sa tudu ku fartu makaku e txiga e prizenta Abraon fla sin e kenha? Velho fla-m, Konxe kel omi li? N fla, Ná. Kel purtugês li? N fla, Ná. N ka konxe kel-li, N ka sabe kenha. Omi fla, Nau, kel-li N ka konxe-l tanbê. Velho fla, Bo ka fla mi, kel-li é úniku fidju matxu ki N ten, é el. El fla, É kel-li ki é flanu? Velho fla, Sin, é el. Mi N ka konxe nha fidju, é el. El fla, É ka kel-li, nau. É un mos gordinhu, kareka. Velho fla, Kel-li gó dja fadja totalmenti. El fla, Mo mi ku loks. Mo purtugês ba noia, purtugês fla si, Ah, kagei. Si ki purtugês fla, el fla, Oh, kagei. Nton, la ki da konta ma gaju ia konsumi-l se manha na ba, ku lójika di ba toma na fulanu, kel kuza ki N fla-u di kel backing. Nton, gaju bai ia sai, fla si, No, mi fidju di fulanu, é la ki nha armazén, nton N ta bai ba toma. Purtuges kantu bai, kantu da ku mi, fla si, Uh, nha mai! Ten más un di un minina, tinha si mos. Kel gaju li, mi el propi ta odja na rua, ta txoma-l so Jorginho. Jorginho, nha manu! Ki dja N papia ku el, N fla, ma bo pamo ta faze kel kuza li? El fla, kes mininas la, es é so interesera, N ta da-s, es ta kaga. N fla, brother, modi? E ka ta fazedu. Bu sa ntende? Ma dja N bati ti ki dja N kansa ku papia ku el, pamo e ka sta para-l. Brother, E da minina fala, Minina ba dana ku si mos. Inda mas, mai di minina insentiva minina pa larga kel mos ki ten, pamodi mos é serbenti, ka tene perspetiva pa futuru, ma kel é fidju di algen dretu, ma ta orienta na vida. E fla minina pa aluga kaza, minina ba ranja kaza, limpa kaza, dipos pa toma mobília di tardi. Kantu minina ba armazen pa toma mobília, Gentis fla-l, Kenha? Fla-l, Nau, é Jorginho ki manda-m toma mobília. El fla, Kel Jorginho la, kel-la ki ta da soku? Oh, kel-la gosi da-u soku, oh, kel-la ben splika-nu é kuzê, pamodi nu másimu é un xupéta, un bolu, algun apoiu. Agó, própi pa e da-u mobília, kel-la ka sen kontise. El e ka ta faze kes tipu di kuza la di kel manera la. Nton, minina, kantu es mostra-l ami, minina xinta ta txora, brother. Minina xinta ta txora, el fla, Nau, é ka kel-li, nau. El fla, Nau, li ka ten otu, é el ki é el. Bu ntende? Nton. É pa mostra-u. Não, ele, ele, ele tinha sta nel, mos. Tinha sta nel kontinu, ma é kel kuza. Mi modi ki N ta alerta un sosiedadi ki sta ganansiadu, mai. É faze. Também pa engana. Nton, ma é ta ngana ken ki sta ganansiadu, pamodi si algen realmenti ki konxe-m ô djobe di mi, ta topa logu ma mi N ka ta, mo ki N ta ba bar pa N ba konsumi, mo ki N ta bai pa N ba fla minina pa ba limpa kaza, pa ba toma mobília, kel-li ka é konversa, bro. Bu sa ntende? Nton, un dia faze la txada matu sabu un tia di meu dentu loja, e ka da konta, el sta la txada matu, el sta diskontra, e dja fla el é kenha, e da nha nomi, nha tia xinta obi-l tudu kel nha tia si el da-l ku mon fla sin, ah é bo ki é Jorginho di, el fla, sin, sin, el fla, Jorginho oh ki N konxe go ka ta sta na kel vida li di xinta li na bar ta fla mo ki el é riku, mo ki el ten dinheru, el fla kel-li go é ka el. Mos fla, Pamodi bu konxe-l? El fla, Ná, é nha subrinhu José. Mos kel óra paga kónta da-l. Má é kel strutura li ki N sta ta fla-u di komédia. Repara, tudu kel kuza li ki N sta konta-u é sô komédia ki nu sta konta di désdi ki óra ki nu ta pâpia, prima nu ta bota un komédia na meiu, pamodi kuzê? É mésmu terapia. Mi déntu kaza é si ki, é si ki N prende ki N iduka. Má tudu párti ki N ta konta-u di krisimentu, el ten un piada. Sô N konta-u un. Tinha un ómi ki txoma. E txoma Kabal. Kabal, na kriolu Kabal é Kabal, se nominhu di skritu é Kabal, es ben la di fazenda. Nton velhu antis tinha go, ten mania, e velhu tinha mania di da nos kel disiplina di idukadu pa nu prende entra lugaris i sai, pa nu prende kume ku garfu i faka, pa nu ka pasa vergonha, pa nu prende tudu kes kuza. Ó ku xinta na meza, bu ka pode poi kutubelu riba meza, poi kutubelu riba meza signifika ma nho ka kume. Nton, sin, si bu poi kutubelu riba meza signifika ma nho ka kume, bu ta tradu pratu. Nton, el ta da nos tudu kel téknika, sabe kume, bu sa ntende kes kuzas la. Nton, velhu fla, Óra ki algen ben kaza, nhos ta pergunta kenha, nhos ta fla-l pa spera un mumentu, nhos ta toma rekadu di kuzê, nhos ta ben óki nhos ta ben da rekadu, nhos ta fla, Es sinhor fla-nu tal. Nton, kabalu ba djobeba velhu kel dia. Tindóin! Nha irma ba abri pórta, Ben, pai, i sinhor kavalu sta la na rua ta. Kavalu. Klaru, abo ka ta da ku el fla sinhor kavalu, bu ntende? Pamodi sinhor é kel perspetiva di purtuges o europeu di aprizenta. Logu nha irma konverte kabalu, el fla, no, é ka sinhor, ma bu ta fla sinhor kabalu. Bu ntende? Kel kuza ki velhu ka ntende ma na nos lingua ten kuza ki ka ta da pa konbina ku kel sinhor kabalu. O bu ta fla, no, no, nha irma punta-l, ma bu txoma? El fla, kabalu. Nton el bai, i pai, se sinhor kavalu la na rua, el fla, Senhor kavalu, kel-li é kenha? Nton, ti óra ki kantu velhu flipa ku nha irma ta pensa di trosa ki el kantu el bai da ku kabalu la na rua, el fla, Ah, diskulpa, minina ki da informason eradu. Não é informason eradu, não, é nho ki ben ku hábitus di la pa ben adapta situasons li sin sin. Ô, kel-li ki brinkadera, gosta-dor. Nton, komédia li é rei di inpurtanti. Gosta ki nu ta oja na kes bazis li di kes kuzas li. Nton, é ma komédia ta djuda-u txeu. Abo, kalker situason ki bu pasa, sigura, bu ta ri pa bu ka txora. Ntende? Kel kuza ki N fla, ki nu fla na Trisnota. Tudu stera ten ki ten un komediantu la. Kel óra N fla el, si ka ten, ta tomadu la na kaza pa traze. Si ka ben, ta ta tomadu pamodi si el ka sta la, brother, kau ta fika uma pizadu, diskontrolu. Kel grogu é pa ke ki ta podu? Abo kel grogu é pa komédia ben, é pa disparati ben. Si ka ten kel kómiku la, tradu grogu pa faze noia, pa parti parse, pa dia pasa, pa labantadu stera, brother. Pamodi ningen ka kre fika la ta foka na kel dizusperu di kel morti, ma. Nton komédia li terapia pa afrikanu. Bo komédia permitinu pa nu rizisti skravatura man. Ntende? I komédia ka ta odjadu na kel perspetiva la. Komédia ta odjadu so kuza di divirti i kurti. Skravus ta riba pa ka txora man. Nos nu kumesa na kel kuza na ingles pa exemplu afro-amerikanus ta uzaba kel dime a dozen. Kel kuza di kurti na mei di kunpanheru. Bu ntende? Your mama is so Your mama, nton! Your mama so this, your mama é kel. Li yo mama kila ki no me na Kau Verdi nunka no ka bai Estados Unidos ma no ta kurti na kumpanheru man bo ma ku ta atxa kel dos kultura la igual na dos parti diferenti ma mesmu kuza é memoria genetika man. Sim ma no ta kurti na meio di kumpanheru. Bo tudu kuza ki afro amerikanus ta faze akredita ma no no ta fazel man igual. No bo nunka no ku e kumpanheru ta fazel. Bu ta bai na Brasil Blacks na favela sa fazel igual. Modi ki é pusivel? Mo ki komédia sa ta triunfa na kes tudu lugar e na kurti na kumpanheru? Kurti na tudu kuza, na ropa ku tene, na kel i Kurti kel ka otu. falta, kurti Ha? ka falta. É kurti é ka falta. Não, bo é la bo ki é komplikadu na undi ku sa bo disidi Kuzê na ki kurti, torna kuzê ki falta, ya. kurti ku falta na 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 xa xa batê. Bora ja, ya. Oh, kel agua fla so si di tardi, ma gosi sa termina inda, ok? Yeah. Dos minutos pa dos Ah, horas. kel-li nhos pode poi normal, kel-li ka meste nen korta, ma é realidadi di vida. Yeah. Ah, Acho ki gora é bom. Luzinho. dja ben, no, dexa el ta txoma, el ta spera un kuzinha. El onti trumodi ka trabadju, da 8 ora, el ka ta spera 10 minutu pa fin. Só fa di komédia, só fa di di di. Di diferencia, kal ki é kurti, kal ki é falta. Ah, sin. Nau, el el li ka é kel kiston. Ô é kel kuza di Chris Rock ku Yeah. Will Smith. Bu dja? Yeah. Ten limiti. Nau, ma é kel kuza ki N sta fla-u, na komédia gó undi ki é limiti, Kal bra? ki limiti? Sin. Nau, undi ki é limiti na komédia? Bo undi ki é limiti na komédia? É komédia. Abo sen fla ma N sta ofende-u. Bo rapara, yo mama. Yo mama ten limiti? Yeah, pô, yo mama Pô, yo sim. mama é más ofensivu kuza ki ten. Yeah. Bu sa ntende? Bu mai é tão fadjada ki txega kel dia da tudu omi na zona. Bo kela ten limiti? Bo, bo ten más ofensa ki kela? Bu sa ntende? Bu mai é tão fadjada ki tudu omi txega kama. Bo kela ten limiti? Bo ki, kela pode txeu da omi tiru na kabesa. Ma bo lójika é bo resebe kela, bo da-l un má dodu inda. Pa bu ka ba briga, bu ten ki ten kriatividadi. É di la ki ben hip hop, rap music, ben di kela. É ben di kel kuza, bu ten ki freestyle. Kel ora ki brother fla-u. Pa bu ten kapasidadi di resebe ta ka po dal mal toda. Kela ki é freestyle. Na rap é kuzê? Pa rapper ku odja freestyle puru é ka kel di ba dikora múzika ku tene skrebedu no. É kel bu ta da pa bu ta dispreza-m di kabésa pa pé. Dispreza ma é kel bu ta fla disprezu di di kabésa pa pé ti ki N rebenta ku mi. Ami N ten ki mante la sakedu, N ka pode tokau ku mô, é sô ku bóka yo. Undi ki é limiti? Nton, modi ki Will Smith ta da broda bafatada ku un komédia, man? Will Smith, ael ki faze vida na komédia. El tinha kel show Fresh Prince of Bel-Air, ki é un é un show di komédia ki dura 6, 7 anu, man. Will Smith ki sabe dretu, el el é rapper, man. Fla el é nha ma rapper, bu ntende? Mo ki el ka sabe dretu undi ki kuzas kumesa. Ma é kel kiston. Es sta na meiu di branku. No, é kel kuza. Na meiu di branku dja. Se es sta na getu, e ka ta brinká faze kel kuza la. Se es sta na getu, es dos, na kau ki é maioritariamenti pretu, es ta xinti es mon ki es sta riba el. Ma komu es sta na meiu di branku, nu ta toma otu strutura di kuzas ta bira ofensa. Ker dizer, dja bu ben ofende na meiu di patron. É kel-la ki é kiston, ma e ka ten limiti, e ka debe ten limiti, nunka e ka ta, no, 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 é kel kiston, bu ten ki ntende undi ki kel ki nu ta fla black comedy, bu sa ntende, komédia di nos, ya, é un, é un arti men, é un forma di arti, nton ano nu ten ki sabe. Gosi nu ta fla stranhu kel bota. Ah, é kel-li ki é kel kaskadju? Ah, no, é ka sa djuntu ku bo kel dia? Ah, bo é famozu! Kaskadju, ben konxe Supreme Overstanding li. E mi ki é Supreme Overstanding. Kaskadju fla, ha? Kaskadju, bu perde 3 óra di konversa li, mos. Xii! Kel-li ka staba bo. Onti kel-li ka staba, staba. Nhos é kaskadju li. Kaskadju é ben. Noxa, vira kama. Kaskadju, bo é famozu mo. Faze algun kuza la, nu sta na live. Para, bo bu komédia orijinal o é kuza dizenhadu? Pra kes ora si ki sta skrebe kes komédia li? Kaskadju, fla un kuza ku piada. Mo algen ta ben alves na bo ta txeta fla-u, fla un kuza komediantu la. Fla un kuza komediantu modi? Bo ta ba na banku bo txega bo fla, da dinheru? Ku kuza di o kuza. Fla un kuza sen izisti mo, dja ba. Nha telemóvel? Não, minha telemóvel, minha telemóvel ta da 7 live forrada, mo. Abo e tá, mas na Instagram você sabe monetiza live. Modi? Você sabe monetiza live. Oia? Yeah. Não, então minha não é mais rico do mundo. A mim tem 200 live cada um 3, 4 horas. Assim? Assim. Eles começam no país. Pascal, não tá feio live, me boa lá com mão. Bom, mim tá feio live toda semana, mas assim canto. Assim? Assim. People, dja nu rabenta ku kuza. Aser, mi tene más di 200 live na. Não tô antes tu pô, e Instagram sa monetiza e live é um di. Mas só novo lives ou kes antigo ku tudo? Kela nunca sei bro. Mi nem sei novo moda. Ah, você não sei novo conteúdo tini pa. Oh brother, nta começa live tu bom, nta fai live tudo minuto mo. Agora, agora tem hora que faz live. Eu sou o filhinho tá muito muito chato, tem Não, não, não. Mi, não, mi su deixando, tá chágua, tá, na ta coca, tá fei live. Agora, o problema é que você dentro de casa, senhora que tá querendo você na live toda hora, tem que as coisas lá, tem menino, pode, pode, se junto com ele. Mas mi su deixando, brother, toda hora, minha pô Wi-Fi no escritório. Uma bai, rapaz na trabalha, mi na live, uma bai. Jorge, e, e tinha pessoas que Eu ku kel i várius livru bu frenti, es pidi algun rikumendansons di livru ki es ba lé i si dja bu txiga di skrebe algun livru. Mano, ami txeu algen ta fla-m pamodi ki N ka skrebe livru, ma ami livru N ta odja-l skritu na pesoas, bu sabe? N ta odja modi ki dja nu skrebe livru. Di grandi un motinha, ka sabe? Bo ka ten moti? E por ranja un motinho ki ta sfia kaskadju di ta tamina na mo. Xa ka pui ki ta ta djugo. E sima N fla-u, mi N ta skrebe livru na pesoas, bu ntende? Pamodi gosi li, pur izénplu, N ta fla nu ta skrebe na korason di ómi, pamodi luta, bo verdaderu luta ta sta na korason di ómi. Nton, si ta toka korason di algen, la ki é maior padás di papel pa bu skrebe kualker rima, bu ntende? Nton, é kuza ki Batxa fla, Batxat fla, kada mau é kel-li, kel-la. Nton, ami N konxe Edson pa Edson. N ka sabeba nen el éra kenha. Nton, primeru bês ki el bai na stúdiu undi ki nu ta staba, el bai atxa kau sô insénsu ta kema. Kel kuza foga-l. Nton, el sai na rua fogadu. Má oji en dia, el ta txiga el ta fla, el ta uza insénsu di tudu manera. Nton, é pa mostra-u modi ki nos nu dizenvolve na kel strutura la. Alex, el txoma Alex. Sima N fla-u, grupu di, e ka tinha grupu, ka tinha nomi. Dipôs, dipôs ki N konver, ki nu, nu konversa, ki nu konxe, nton se grupu fika ta txoma Ponba Pretu. Nton el ben toma nomi Kumba. Kumba signifika kriatividadi. I kel-la ben di kes 7 prinsipiu di Kwanzaa. Bu ntende? Nton na 7 prinsipiu di Kwanzaa, Kumba é un di kes. I non so el, tudu kes menbrus di di kilonbu na tra xapéu, kes jovens ki otu podia sta na kriminalidadi, ti Ngunda. Ngunda é un nomi afrikanu. Bu ntende? Ngunda sta dentu di kel mesmu sirkuitu di movimentu. Nton, ami li ki N ta odja, abo Kumba, oki abri boka pa papia, oki skrebe un múzika, bradas. É kuzas sta skritu na korason, ki mi N skrebedu el na korason, nton mi N pasas el na korason, nton es es ta pasa nhos el na korason, nton mi N ta atxa ma ka ten maior livru ki kela. Agora, N pode skrebe na papel pa bu ben lé, ma ora ku ben lé, e ka ta bateu nunka sima konversa ku bu ta ten ku Gada Lon, sima un konversa ku ta ben ten ku Kumba, o sima un batxata nunka bu ka traze-l. No, sa ntende e na traze-l. Traze batxata. Bu ten kumesa ta faze propi kes podcast li ku rapaz fora di Kau Verdi, moda Kuarta kapa na Mindelo, es pa vi na São Vicente, ten Just la di Kelen, ten Muller Baró, rapaz di Faro Pilar, fora di Kau Verde ku ta konekta ku rapaz pa ntende maior sinkronizason muzikal ki ten é kes la. Ten un sinhor tanbe ki txoma Sor Miru, el ta sta na São Vicente, ten é pa faze un podcast ku el brada, el é mestri na kes kuzas li. Sinhor Miru, ya, el é basta batxata o mi N ta dau indikason di el. El no pode ba São Vicente. Aliás, no sta ba São Vicente pa el ason ta faze ku el. A el su bai, brother, el é omi ki ta, mano, el ten konhisimentu, el ta papiau di Francis Drake, ki era un di kes maior pirata ki es ta konta na stória di Inglaterra, ma stevi li na São Vicente, man. El ta mostra undi ki el stevi, ma el ta dau konhisimentu di kuzas ku ta fika si, Huh? Você ntende? Omis ku mudjeris mesmu excelenti ki N fla, ki ta skrebe kuzas na korason di omis, di pesoas ki ka ten maior poezia ki kes la. Nton é kel parti. N sta, N sta ta trabadja gó na traze livru fíziku, ku kel memória tanbê. Má mi é kel kuza ki N fla, kes pesoas ki mi N toka na ses vida, non pa es ben fla-u abo, ami é kuzê pa es, má kuzê ki mi N ta reprizenta pa es é maior memória ki N pode dexaba es ku el jinétiku. Pamodi un algen pode pega nha livru e lé, má si nunka e konvive ku mi, e ka ta fla-u kantu intensu ami N foi ku ne. Pamodi mi óki N xatia, N ta xatia sériu, óki N ri, N ta ri a sériu, óki nu kuida, nu ta kuida a sériu, bu sta ntende? Modi nu ta inporta a sériu. Nton kel-la ka ten nun livru ki ta ba transmiti-u kel-la. Livru ta traze-u dadus, má mi nton é kel parti la ki N ta ben faze-l, má más inportanti é kel kuza ki N fla-u. Bu ta leba mil livru ki mi N skrebe, ninhun ka ta konparaba ku kel konversa li ki nu tevi kel dia i oji. Ka ten ipótisi. Ka ten, pamodi kel-li é intensu mésmu. I Joy, un son bai la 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 na nhos, la na kel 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 konga se se skritóriu ô santuáriu ô Não, kê? skritóriu di meu skritóriu. Skritóriu, ma kel é ku entra dentro del. Nha Marcos, Marcos, Joy, se Marcos, despediu. foi un spasu na fala mi ku George, un lugar. É, é, é mesmu kuzas ki ten la. Yeah. Si ti, si si gira disku, fotu, so kuzas diferenti me. Yeah, é un skritóriu, ma el é dentu di un armazén asi, bu ta bai, bu ta pensa ma é un sala, bu ta é un sala normal, ma bu ta odja tudu kuadradu, ó ku entra dentu del, man, puxx. Otu vibe. É sima ki ta panhau, bu ka ta sta preparadu, bu ka ta spera ma é kel-la ki bu sta ta odja, ma el ta da na bo, bu ta fika la dentu si. La na bo, Son, ha? La na bo? Yeah, é pamodi é un armazén, bu ka ta spera kel-la, bu ta spera ma bu sta entra na un skritóriu ku konputador, kel-li, kel-la, nton ku da ku kel kuza, Bu ta fika ténpu interu si. Nton ami N ten ki konpanha sénpri odju di pesoas. Bu ta fika si, ta papia ku bo, má mi sta konpanha bu odju, pamodi ka ka ten manera. Ma ti mi ki N ten kantanu la, N ta sta konstantimenti ta obi, pamodi ten rostu di tudu grandis ómis ku mudjeris, un munti. Nton konstantimenti N ta fika ta odja sima ki es sta ta djobe-m. Nton mi mê N ta fika ta papia, N ta fika ta. Yo, Malcolm so ta Ti múzika, ti múzika é diferenti mê. Múzika, múzika, múzika la. Não coi não. Essa cena que você tá pondo que você joga. Você gira disco você ama. Som di Bob Marley ki nunka ba ser bu. Antigu própi ou kes ki ta mudanu gosi? Ah, ma. Yo, kel-la bu ten ki bai ku odja-l. Nton, bu ten Bo ten ki xinti-l, pa kel-li bo la un dia, bu ta dja ta Asi Era, ka era ten. nen pa flaba el, ma nen si fla-u si no, ka ta pripara, bra. Bu ta txiga otu el ta panha-u si bo. Pamodi mi é kel-la mésmu, kel-la é mi. Ami bu ta odja-m di fóra si, bu ka ta ntende. Nton, é pior ku ba aprosima di mi pa bu persebe nha nha intensidadi, bu ntende? Pamodi mi N fla-u, lenbra, skóla di Áfrika, imajina. Kantu omi ku tué ku kondisons, N ka sa ta galardoa nha kabesa pa N fla nha intensidadi modi ki N ta ama kel luta li, kes mé. Kantu omi ku tué ku nha kondisons, pur izénplu, finanseru sima ki es ta ta fla, ki ta tra tudu kinta-fera di sel pa e bai seti ora, pa e fika ti mia-noti, uma ora, baxu di un pé di arvi nun zona ki tudu algen, monti algen ku medu del, ma ten bandidu ku kuza kili kila, a nau la trankuilu duranti monti anu. Ntende? É kel-la ki N ta fla-u, Nos nu ta ama, óki nu ta ama, nu ta ama sériu, nu ta ama sériu, sen ningen ka ta ben regulamenta-nu undi ki nu pode bai, undi ki nu ka pode bai. Pamodi pesoas di karaterístika sosial moda mi ki es ta difini, bu ka pode sta na sértus bairus na sértus óras, yo. Ntende? I si bu sta na kes bairus, bu ten ki sta la na bandidéza ô algun kuza, ô bu ba konsumi, ô bu ba kunpra. Má mi nau. Mi nunka ka bai na katxor pa N ba konsumi ô ba kunpra, man. Mi nunka ka bai, bu ta ntende, kel biseru ba konsumi, ba kunpra. Bu ta txeka. Nton pesoas talvês ta odja-m ta ben na karu. Ka se nen ma mi li ma mi faze kel ki mi faze. Es fla, Yo, ma é kel fidju flanu ta pasa, N ka se se ka ba djobe kel-li kel otu. Bu ta ntende? Pô, ami N konxe tudu kuza, ma ami N kustuma sta ta la na kaminhu di trabadju, brother ta para-m karu pa N da-l buleia. Un brother tanbe ki N konxe-l na mundu di krimi, pur izénplu, el para-m, Yo, da-m buleia. Mi N ka se nen undi ki el sta lebaba el. Kantu N da kónta, N tirmina ta da-l buleia, kumesa kunpra-m. Bu ta ntende? Oitu óra pa manhan, ami N sta trabadja, ma el sta na direta, el ba kunpra kokain ku kuza amigu la xintadu si, ketu. N fla si, Parti di bu vida, brother. Abo bu ta sta dentu di getu, di getu ten tudu kes kuzas li. Bo ta sta di noti, bu ten ki kontra ku bons rapaz, i bu ten ki kontra ku rapaz tanbe ki ta sta na ruta, ki ta txera kokain, bu ten ki kore kes prigu li. Kantu es pô-mi pistola, primeru kasu ki N da la frenti xikoti, kes pô-mi pistola, gan na kabesa. Ami N ka ba kama, N ka ba smaia, nen N ka ba pulisia pa ma kuzê. Ami na undi ki N ta sirkula, kel-la faz parti mé. Bo ten ki toma un kasu ô dos pa ntende kel kuzê la é modi. Ami dja oji N sta priparadu pa kasu, N ntende ma abo maior medu é kel primeru kasu ku ta da. Kel primeru bes ki es ta pô pistola, é kuza más duru ki ten. É moda kel primeru traison. Ami dja pasa-l dos bes. Anton. Ami N ten stória pa N konta-u. Agó, bu krê sta go dentu getu, bu krê konvive ku jovens pa nunka bu ka dadu nun kasu. Kel-li na undi bu sta? É ka real, brother. Nton, kel-li ki N fla, mi N ta ama, N ta ama ku intensidadi, pamodi N ta aseita kondisons ki ten na kel lugar. Mi N sabe ma kel-la ten, ma brothers ta sta na mundu di krimi. Nton, ten uns ki N konxe ki ta sta na kriminalidadi, N ten otus ki ka ta. Bu sta ntende? Má mi ka sen fika li ta pô ntende-m ami é kenha, nen pa N fla-u el. É pa bu partisipa na kes movimentu la djuntu ku mi. So otu más un últimu la? Na, nu dexa otu dia pa móre kre. Móve pa ser gente. Móve gente. Ora si fla ma móve, ma móvel, ma móvel dja intxi. Nton ka ten ninhun. Pergunta un últimu la. Kaskadju, ka ten ninhun pergunta pa kriansa, pa jovens? Pergunta un la. Va, fasi Kaskadju, inventa un la. Inventa un. Kuzê ku kre sabe pa bu idadi, pa bo, pa nhos grupu di idadi? Kuzê ku tinha gana sabe? É homem. Não, algun kuza ku kre sabe di bu idadi, kuza ku ta kre sabe, un pergunta. Pergunta gato de guerra aqui. Djo sta na rua? Ela ta diz. Cascalho, é kela ke pergunta ku kre? Pergunta gato de guerra aqui dentro. Não, mi ka ta pergunta kela. Bo ka ti, bo tene mudjer? Deus diz kuza ki ta faze. Não, pera, Cascalho foi tene mudjer. Ka nasi último tempo. Cascalho, bo kanta mu tempo? 13 anos. Cascalho. Kantu bu ta ganha pa mês? Kantu bu ta ganha pa mês? Não, espera, como eu começo a ter um dinheiro, eu começo a ver economia. Espera aí, Cascalho, não, vou ter um pequeno conversa rápido ali. Kantu bu ta ganha pa mês, Cascalho? 5 conto. Cascalho, 5 conto, bo mo ku comer bo ku mulher? Hã? Cascalho, 5 conto ka ta da pa kume, onde ku ta mora? Onde ku ta mora? Hã? Ken ki sta xau mora li ku se bo kobra renda? Bom, bo ku traze mudjer bu ten ki paga renda. Sim, kantu kantu ke ta paga di renda? Não, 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 el ku mudjer bu ten ki kobra renda. Kantu sen kobra di renda? Não, se se ben ku mudjer bu ten ki kobra renda. Kel 5 kontu, renda é kantu? 5 kontu, não? 5 kontu na undi? Kaskadju, bo ka tene nen vensimentu ta da pa paga renda. Ago dja fika na fomi, bo ku mudjer. Ago é modi, Kaskadju? Xii. Bronka agora. Bronka, nota mo ki sta. Fixe é kuzê? Fixe é pon ku mantega. Mo ki nota sta? Eu é komediante, eu é komediante. Kal mo ki nota sta? Hã? Dretu é kuzê? Média 12 ou não? Kantu? Ah, 15? Ok, ma bo 20 pa mo ka ten? Média 20. Pa mo bu da pa dodu? Kaskadju. Kuzê ki ta fla José? Kaskadju. Kuzê ki kolega sta ta skola? Má dja bo é kel kuza bo pa konklui mesmu. Txeu bês nu ta krê ben julga Zaes, má é ses ténpu, bra. Nton ta fika difísil, pamodi mi na nha ténpu ka tinha kel-la, bra. Mi na nha ténpu nen padja N ka konxeba. Ami N ba konxe padjinha la na Mérka, padjona la Mérka. Imajina, nos ka tinha nun kuza. Stória ka tinha na nha ténpu, ninhun di kes kuza kantu tinha se idadi. Abo mó ki N pode ben iziji la el pa el ten uma konsiénsia. Si el e ka sabe nada di kela. Imajina si si kolega ta ta dagi na pesoa. Ta dagi na pesoa mi kel momi na nos tempu pesoa ta dadja ta dadjiba na bo i mai ku pai ta ben ta dau mas un sugundu. Xii. Gosi gosi pesoas dja pa sta korredu pa skola. Izatamenti kaskadju poi kabesa na lugar invisti bu dinheru. Oeli, tudu dinheru ku fazi, invistil. Ku a kumpra Jordans no, kela ka ta kela ka invistimentu. Kela ta ka gastau bu dinheru, dipos bu ben oia kel podcast ki nu fazi li, bu ta txeka un monti dika. Guarda bu dinheru, pamodi di li a ku di li 20 anu, bu ta tene 33, bu ta tene un só bazi sólidu, bu tene un bon familia, ok? Kampion, kuza kre ki entra na un raia sai na kel otu. Paz la família ten ki desliga pamo mi ten ki bai nhos fika na paz foi mutu bom obrigado pa kaskadju oracy marcos tudo li e nos ancestral djam bai oracy.